Good afternoon, good morning, good evening, good night from all over the world where my colleague, my friend, family are staying. Today, we have a question that raised up from my little boy, whose name is Banjalkel Bolbol. So Banjalkel asked me a question, and that is really, really background of my education. He asked me when I start my school, what difficulty that I face in that finding the school. So that question lead me to come and talk about it, talk about my background of education. It is very rough school during my finding. There are a lot of steps that I could have to pass through. And this turned to be a sort of history that could be published sometime, someday. And that is why this boy is now with me, so that he may be pay attention about it, because that question come from him. So for my colleague, this is my last born. His name is Banjalkel. So sometimes we used to come and talk or discuss something with him in those online one. Today I'm going to talk in Nuer, Thok Nath. So I brought him so that you will see him this question that I will be focused on it. Not just only today, I just started. I will be starting it. It will not be something that can be too much, so that this will be the introduction. That history of mine, it is something that has been take years and years and years looking for education through my refugee life or everywhere I go, until I get little about it. And it is something that I need my children, my relative children would have to learn something from this. And that one is the comparison from now and the last time when we were in our primary. I asked my son, what difficulties did is now thinking about his education. What thing, what difficulties or what good that he may be talking about it or maybe thinking about it. So he just tell me something, but sometime he's gonna tell us by himself. He's going to talk about it. And then he's going to talk in English. This is the language he know very well, then Thok Nath. So I will be talking in Thok Nath later when he done telling us short history, what difficulties that he faced in his education. Bankel, you can tell us what problem that you think you are now facing in your education, and what grade are you now this year? I'm in eighth grade. I'm 13 years old. One thing that, like, I faced during, like, school and difficulty is, like, just, like, trying to, what, like, stay focused in school, staying focused in school, staying disciplined, and trying to, like, teach myself to, like, learn and staying focused in school. Yeah. Thank you. During our time, that is why when you asked me for this question, it brought a lot of things that I have been forgetting them for quite a long time. And it is very good for me or happy to tell my background story, because this is a big story. If I will not finish it, writing a book for it, and then any of you will be learning, because everybody will have a copy of that cassette, especially from my kid children who are in Africa. This one is something that we can share with you together, so that you will know how difficulty that we pass through when we start our education, I and my brother, Gatkuoth Ruei Bol. When we left our parent from our village, Tiergol, and we just get up by ourselves, searching for education. That long journey take us up to refugee camp in Itang by ourselves. And we are minor who cannot be alone by this time, like this time now, when we are in some people in Western world, so that they cannot allow us to go by ourselves. As long as you are in Africa, even though you are very little young boy, you can do something that can save your life. And this is the way how African people are doing the thing. There is no enough thing. There is no enough food, enough clothes, enough shoes, nothing that you should have to be ready for it. Everything is fighting, you fighting for it to get. So right now, that is why I'm very happy about to tell this story. It is very, very difficult, very hard, emotional for some of the thing that I may be telling us. And that one can remind us all together, especially my student, whom I taught, or I was in the bush of Dambala with them. This is one of our main topic for you to remind you what is your education story? What difficulties that you face when you start your school? Who were your helper? Whom put you to get that education today? Because I believe some of you become educated enough with PhD degree and master degree and bachelor degree and other 2 years degree certificate, and some of you may be done in 12th grade, but few of you, not all, not so many of you as higher education. So that this is remind us how long do we come? How far do we come to get this education? And if you get that education, what have you done with it? Did you get a lot of work for it? You work so many job, or you work a job that can help you? Did you not achieve your goal, or you achieve it? Those are the kind of the things that I should be talking, and mostly I will be talking for when I start the school and why I start that school and what happened and how. Those are the type five type of question in this story. So now, Ban Jalkel is one of the little boy, as he said before, your grade is what? Eighth grade. Eighth grade. He's now in eighth grade. How old are you? 13. He's 13. Those years of 13 of Ban Jalkel were the years when we were struggle to get education. And we never get it because of the Nuer culture or Nilotic culture. A child cannot be released to go to school by himself. Therefore, you should be hold until you get mark on your head to become a man. And then from there, even though you are get those mark, when you are 13 years, if you get this mark, you are 13 years or 14 or 15 or 16. This is where the Nuer children or the Nuer boy could have get freedom for them to go anywhere they like, or to walk in the night time, looking for a girl somewhere, going some places without fear, because that one called marking in Nuer is something that give you the dignity to become now a wut, a man that cannot be doing such thing like a boy can do. So cutting in man face give you the differences between you and boy and between you and woman. So at the time when we were get a mark on our faces, we are free to sleep away from our parent, because now we are free to go anywhere we like to go. But it is not direct, but indirect. I want to teach this guy, my children, to know how far I come to this education. And until I get my certificate, which I hung up now in my house. They saw it and they knew it. And then today, some of them, some of our children whom we brought outside for education to learn, to get education in case if our country will have a peace, many of them will go back to help our community. Some of them can be doctors. Some of them can be a carpenter. Some of them can be working in the police or in armed forces, politician. Most of them will be the builder. Some of them will be the plumber or any kind of thing that they learn, because they are now in a free country with the free education, which is not the case by then. So many of them now will practice different things. They are not focused on education like we do in Africa. In Africa, there is a hunger. There is a desire to get education. You have to fight it, even though you become a old man, because there is no any education. It is, you cannot get it easy unless you determine to get it through difficulties and through the risk of life even. So if you really get the education in Africa, you cannot get it free like we get it now in the Western world, where Bankel is one of them. Sometimes our kids don't listening what we tell them to learn. They just left the school from 12th grade, some of them in high school, some of them also in junior school, or what we call grade 9 or 8, some 12. Then other get out from college. Sometimes they don't finish. And then the majority of them were choose to practice some bad way of being a criminal, which were using those kind of things like a drug, some of them drinking, and then the majority are now in the jail. They have a problem with police all the time because they did not listening their parent advice. So they are very proud when they know a good English and their parent never know any English, or they just talking in a broken English. They were despising them. And then they were judging their parent like a children. And that one bring a big gap between the kids and their parent. So that the kid were learning some bad behaving from other kid, from their colleagues. Then this one will lead them into jail. Instead of we, the migrant of the parent, who have got the hope for those kids to help our country next time or one day, it become a dark dream for some of the parents, but few of them, not the majority. Majority are now in jail, and I heard from one of my friend that the Sudanese children, or the Nuer children especially, who can be deported back to South Sudan, they were about now 150 or 50 something who are in jail to be taken back during the Trump administration, because Trump is not joking. You made a mistake and you were jailed, you have to be taken back to your home. And going back to their home, the American choosing this way, there are no any place that they can go to, because they will not have any good attachment with the parent back home. They don't have a language to talk. They know anybody there in Africa. This will be very tough life, especially what they can eat, unless your parent can be with you. So those are the differences between the old education and the new education. The new education is something that is very smooth to get the education if you are focused on it. If you have a desire to educate yourself, you can get anything that you want, because there are free scholarship that you can be given by the government if you reach the college and you want to pursue. Sometimes, if it is hard for you to study, you got what we call helper, tutor, those who can helping you until you do thing by yourself. Now, there are two things in the Western world that we are now with our kids. Either you choose to work to get money by your own self, don't sleep, to get your own self, your own money. When you are 18 years, you can work. If you like to work, you can work, or you can do both, going to school and then work, because you can take care of yourself. You don't have any help from your parent by now on the age 18. You're going to be by yourself. So some of them who are working and educate themselves, they are doing well, good job. Then the rest are not. They say there is nothing that we can do with the education. Because they know the language. They thought this is all about, you know the language and this is the education. That is not the case. I have a question that I asked them when they graduate from high school. I said, if you remain without going to high school, I mean to college, someday you go to Africa. So in Africa, if you go to get a job, they will ask you, where is your paper? If you don't have any paper to show, they will not take you, they will not give you the job. Because they will not create what we call, they will not create your knowledge or your language or talking. What they were looking about or trying to get is your college to see the way how you get that college, your hours, credit, grade, and everything. So you will get a job. And those who are in Africa now, they seem to be good than those who are in the Western. The children who are now in Africa are doing much good than the children who are now in the Western world. What makes the children in Western world to be weak is because everything is there. They got everything for free. They get their food, their clothes, everything. And that one, they did not know how much the life in Africa, why they are brought here or they were born to help, because they are still African. And that is the problem. So, kɛ kui̱c mɔ, I will turn this to Bankel now. Bankel, if you can try to tell us something that you know, or whatever you can say to us, because everybody is looking you all over the world. And I said, you are my son, the last born of Bol Bol. I think everybody will be happy to see your face. And this to attract you in this education that I'm talking now, you are the part of it. Who can be going back next time to help your people? If you have anything, please, welcome. No, I don't really have anything. Open your. I don't really have anything to say. He said he did not have anything to say. Okay, do you listen now? How to get the education in Africa has got a lot of difficulties because they don't have money to pay. Some of them now, more majority of them are asking those who are in USA, since we came, they asking for book to send some money to have some clothes and book. Not me alone, everybody who in both African, I mean in USA and Canada, then Europe, Australia, wherever they were settled, wherever the parents settled, because we share both. We share those who are in Africa and you over here. We helping you and we helping them because they have nothing. They have nothing. They have no money. And then the school is there. They need money to pay it or to buy some book or anything. So it is not like our time. Our time, we were fighting for what you can eat. Just leave what you can wear. We walk nakedly without any shoes until we came to high school, to 12th grade. From primary up to ninth grade, we walking nakedly without shoes because we don't have anybody who can provide a thing for us. You have only one blanket for you to sleep and cover yourself with it. You live with part of it, cover yourself with it. We don't have any bed. We don't have any trouser. What we use is short or underwear and innerwear. You go to school, you come back and wash. And then you go back tomorrow morning when it is dry at night. The food that you get is very little. And then when you saw the African boy now in the school or in the station where they are, or the town or city, they are looking like people who doesn't have a life, because they are very, very thin. They don't have food. So in our country here, everything is ready, but we fail to get our education, and that is the difference. So that we all sad by now. Ca nhiam du nɛn, then bi wä kɛ mal nuŋ ni cɛ ti mi tem wiee. So ci ban jal kɛl cɛ thuɔk bä wä kɛ thuɔk naath. Bä wä kɛ thuɔk naath. Ɛn jɛ nɔmɔ te di. Gua̱a̱th inan in bä ruac thi̱n, bä ruac kɛ tuk ëëdan ëë tuɔɔk duel gɔ̱rä kɛ jɛ. Kɛ run tëë kɔn tëë tuɔɔk duel gɔ̱rä tuɔɔk jɛ di. Tuɔɔk jɛ la mi duŋ tit kiɛ tuɔɔk jɛ la wut. Kä ŋu mëë no̱o̱ŋ ɛ ɣöö bä duel gɔ̱rä, ŋu mëë ku la cut. Mëë la tuk ɛ ɣöö bä duel gɔ̱rä ku la wä jek. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ro̱o̱lan. Kä nɛy tin kɔn te jiäk duel gɔ̱rä kɛ nɛy ti tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ro̱l nanɛ guay jiäk duel gɔ̱rä thi̱n sometime nankɛ. Kä thilɛ ti di rɔɔd wä luäk kä kɛ di wä cam. Kiɛ ram mi di wä nyuur kut mi thil i̱ wan. Mi di wä take care. Ci ci mɔr ji̱ dee allowed to go. Mi dɔ̱diɛn. A wa mi ci duel gɔ̱rä mi ci la̱t mëëdan. A ci wä duel gɔ̱rä cual kɛ ji̱ ji̱ thaluk. Kɛ ɣöö ro̱o̱lan ca kä tua̱ŋ tɛɛdɛ rɔl walä. La gaat pɛɛcä kɛ pɛɛcä naath. Kä ciaŋ nuɔɔrä ci kɛn go̱r ɣöö nɛnɛ i̱ tëë gatdiɛn bi jiɛɛn go̱r ɣöö bi nɛy diaal te kɛɛl kɛ ɣöö min dieth kɛ gaat ɣöö irun. Mɔ ciɛ muɔɔr wä kɛ wan nɛy ti ci dɔŋ ca la̱t ca thɔl. Puɔ̱nydu bikɛ luäk. Bi la̱t bi ɛ ka̱n. Bi puur kiɛ bi may kiɛ bi kak. Gaat dhɔl i̱ cakɛ nhök ɣöö kɛn bikɛ jiɛɛn. Min dɔ̱diɛn kä cɛ ɣän different kä gaat ɣöökiɛn kɛ kui̱c kɛ ɣän pek. Ɣän pek kä maar. Lɔcdä di̱t kɛ ɣöö dee wä duel gɔ̱rä kä ciɛ maari gua̱a̱r kɛn maar ci kɛn nhɔk mäni gan maar. Kɛ ɣöö min dieth kɛ gat ro̱l nuɔɔri dieth kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ wec bɛ gaŋ. Mi ci a ram mi ci a dhɔl. Liɛp kɛ jɛ cäŋdan ci di̱t bi ko̱o̱ri bikɛ tɛr. Bi dhɔl wun bi ɛ gaŋ. Kɛ dhɔl nan la dhɔl kɛ nan la cɛ ko̱o̱r la nyieny kɛ nuɔɔri wi̱i̱ni. Nɔmɔ kɛl mi gaŋ gaat nuɔɔrä mɛ walä. Rɛwdɛ wec ëëdan ɛ dieth kɛ nɛy thi̱n ro̱l mi thil kumɛ. Kɛ ro̱l bunyni kɛ gua̱a̱th ëëdan thilɛ ɣɔw kumɛ mi tekɛ duel gɔ̱rä. Nin ɣöö bi na cak gɔ̱a̱r dhaadu, ci gul cak ben ni jɛn wuɔth ni nath. Kɛn kɔn gaat tëë tian tëë kɔn. La nɛ a go̱o̱r dee raan di let di duel gɔ̱rä jɛ kä di kulo duel gɔ̱rä di ko mi nhiam den ni mi ti kɛ wat rɛy rɛɛk kä mi ti kɛ wat rɛy rɛɛk kä Akobo kiɛ kä Nathɛr. Kueny kuany kɛ na bä kueny mi bɛc bɛc. Mëë dan kuany kɛ na kua̱ri. Kɛ run tëë wal a kän a ka̱n nɛy ni daap. Kuany kɛ na kua̱ri kɛ lök kɛ duel gɔ̱rä a gaat nuäärä. La kakä ni kɛ riɛk. Kä ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɛ gaat bi ɣöö duel gɔ̱rä ca nhɔk. Gua̱a̱th mɔ cɛ gua̱a̱th mi bäär cɛ naŋ. Thilɛ ɣɔw duel gɔ̱rä kä gaat. Ɛ jɛn. Kɛ tuk duel gɔ̱rä dä. Mëë dan ɛ tuɔɔk duel gɔ̱rä ko banɛ jɛ ŋa̱c ni gua̱th diaal kä kɔn diaal yɛn ni bi liɛŋ. Ɛn ɣöö mi bi duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi bi wä jek rial la ja tuɔɔk kɛ riɛk. Thilɛ mi gɔaa mi la tuɔɔk kɛ mi gɔaa kä bɛ wä guut la mi gɔaa. Cɛ kɛ ro̱o̱ lan te kɔn thi̱n mëë dan te rɛy dek riɛk ti nyin ŋuan. Riɛk ɛ wa thim duel gɔ̱rä piny riɛk mi bäär kä bee kä ciaŋ juathni. Tëëkɛ juey mi cɔal i̱ Tɔp. Juey mɔ mëë ɣän gat mi tɔt nɛnɛ cɛ ɣä käp. Cuɛ te puɔ̱nydä kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔth ɛn ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ba jek wä nith. Duäc ni cɔw ɣä kä jɛn puɔ̱ny nɛn Tɔp bä kɛ wukit dee bee bä käp. Cɛ wurun thia̱k kɛ wä bɛ jiɛɛn kɛ wä ni walä tëë thi̱n kä döör ëë nhiam. Mëë dan mëë ci duel wal mëë cikɛ ben, especially kä Nasir. Mëë ca duel gɔ̱rä mëë ca yiath piny thi̱n. Ca eradicated a missionary. Cikɛ deal kɛ jɛ kɛ gua̱th ɛ wal la tëë thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ juey mi la naath ɛ kääp ni ciaŋ. Especially kä gaat ti ŋuan. Ca eradicate. So cɛ thil cɛ dak. Rɛɛk ɛ kulɛ thiek nɛy kä Akobo. Kula Akobo lɔɔkä kɛnɛ bär. Tëëkɛ ciek mi di̱i̱t mi te thi̱n mi cɔal i̱ Nyaken. Ɛ doctor mi tui̱t na kä duel kum. Kɛ gua̱a̱th ëëdan te duel gɔ̱rä, I mean, te duel wal missionary tëë thi̱n. Duel gɔ̱rä, duel wal mɔ te ni te ciek mi cɔal i̱ Doctor Mary Smith. Mi la kɔn a cɔl Nyajuk Yiël kɛ wukit ëëdan. Nyajuk Yiël kɛnɛ gua̱n kɛ man kɛ kɛnɛ tëë kɔn ɛ yiath kɛ duel gɔ̱rä. Duel Kuɔth kɛnɛ duel gɔ̱rä piny kɛ 1916 kä Nasir kɛ kɛn the first missionary tëë nuŋ kɔn ruac Kuɔth kä nuŋ kɔn ciaŋ duel gɔ̱rä kɛ nɛɛkiɛn tëë kɔ̱kiɛn tëë jäl kɛ kɛɛl. So mëë ci ciaŋ ci rɔɔdɛ lot kä Nasir, a ca luaak Kuɔth ca liŋ. And then mëë cɛ cop kä 1960 ni, ca Doctor Mary ca gëër. Cɛ duel wal Akobo cɛ bɛ yiath piny kɛnɛ luaak Kuɔth kɛɛl. Kɛ wukit ëëdan jäl kɛ kɛɛl kɛ Pastor Kuël Ŋol a evangelist kɛ wukit ëëdan jɔ cuɔl kuny. Ram mi dɔ̱diɛn kä nɛy tëë kɔn tëë cä ŋa̱c kɛ kɔr mëë cä ben wä rɛc. Kä cuakɛ ben wä mi kuakɛ guɔ̱r kä lɛɛr mɔ mëë cä ben di̱t ni. Ɛ Joshua Gɛŋ Ko̱o̱r, Gɛŋ Ko̱o̱r lä dee kä Akobo la nurse kɛɛl kɛnɛ Doctor Mary. Joshua Kuny lä dee luaak Kuɔth ala evangelist mi ŋi̱i̱c gaat kɛ luaak Kuɔth kä ŋi̱i̱c nɛy ti di̱t. Ɛnɔ gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci gua̱a̱th cop kä ɣöö ni dɔ̱ŋ bä te mi kualɛ ŋa̱c kɛ kui̱ tɔrɔk. Ci cä tekɛ juey ɛmɔ, juey cɔal i̱ Tɔp ɛmɔ kɛ run da̱ŋ rɛw. Juey ɛmɔ la puɔ̱ny la ya duäcɛ cɔw kä bal diw dɔ̱ŋ ɛ kuɛɛm. Kä känɛ päl thilɛ gua̱c cɛ päl thi̱n. So mäni mëë ci ruɔ̱n rɔ̱diɛn cɛ ben tuɔɔk, cɛ ben tuɔɔk, cɛ ben päl. Mëë ci juey mɔ mëë cɛ ben, cɛ päl gua̱a̱th ni bec bec, cɛ wä päl cok nikä. Kɛ ɣöö puɔ̱ny Tɔp in di̱i̱t cɛ ku jiɛɛn. Tëëkɛ mi la cɔal i̱ Tok di, Tok Tɔp. Tok Tɔp ɛmɔ jɛn la bec ɛlɔ̱ŋ more than puɔ̱nydɛn Tɔp in di̱i̱t. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn tëëk ka̱a̱ŋ mi dɔ̱ŋ la kɔn a liŋ. Kä nɛy ti kɔn tëë pay jiɛn te wec kä Nuäär. Ɣöö ŋak i̱ cɛ rɔ duny Tok Tɔp. Kɛ ɣöö Tok Tɔp ɛmɔ a wa duany kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛ la tëëkɛ pi̱w Tɔp. Pi̱w tɔ Mi cikɛ thiek ji̱ ca puɔ̱nydu ca thiap kɛn. Ca puɔ̱nydu ta̱c kɛn luɔt jɛn bi tekɛ juey ɛmɔ, bi juey ɛmɔ bɛ ben. Bɛ yi käp. Ŋak ci rɔɔdɛ dony tɔp. Ci rɔ dony tɔp kɛ jɛn ɛ juey mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ wukit ëëdan. Kä kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ jɛn juey ëëdan ɛ käp na ɛlɔ̱ŋ mostly. Kɛ jɛn la käp ɛ kä organ. Kä organ ku mi cɛ päl la ɣöö ca tɔp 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 nhiam. Päl kä organ ku kä sex organ. Kä nyal kiɛ kä wut kä gua̱th käpɛ. And then pla thokdu. Kä kɛn gua̱th tɔ tin käpɛ. Amäni mi ca go̱r kä ti la go̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wal kɔk la kɛn ŋa tɛt 30 jiɛn. So tɔp ɛmɔ cuɛ bä käp kä cɛ kurum thuɔk bä cɛ lɛ lät ɛlɔ̱ŋ. Mëë bɛ bä käp kɛ jɛ kɛ kɔrɛ ciɛ tämɛ di̱n di̱n cuɔkul bi jek ɣöö jɛ ni ɛ kɔɔl ciɛ kɛ learning pay kɔn bi jek kä ruaacni Kuɔth. Kɛ ɣöö Kuoth mi go̱o̱r jɛ bɛ ji̱ cɔl ba jɛ cɔl kɛ dup ti gööl. Sometime bɛ moc ni ji̱ kɛ riɛk kɛ nhiam. Riɛk mɔ bɛ puɔ̱nydu bɛ cuil. Ɛmɔ mi ci jiɛɛn ci wä ni gua̱a̱th naan in dɔ̱ŋ bi riɛk bɛ wä thuk thi̱n. Bi learning wä jek. It happened to me that way. It was very long time enough. Ruɔ̱n mɔ kɛ run tëë kɔn tëë yieth kɛ ji̱ Pibor tëë la wun Pibor la gua̱n kɔ kɛn gaan man kɔ kɛ bär. Ruɔ̱n mɔ la cual kɛ ruɔ̱n ko̱o̱r bär. Ruɔ̱n ko̱o̱r bär mɔ tëë kɛ gaat ti ca dap thi̱n mëëdan. Ciɛ yɛn ɛn dɔ̱ŋ biɛ liŋ rolan kä Pibor mëëdan. Te kɔn kɛ dho̱o̱l mi la kɔn a cɔl Dak Bär Bicuk. Dak Bär Bicuk mi dhɔl ci yiëëdɛ ben jiɛɛn mëëdan kä Gambɛl. Mayan Kun Kuël la Jɔn Mayan. Kɛ kɛn iti kɔn di dap kɛ jɛ ruɔn mɔ. Kɛ wi̱i̱ nyuɔn bol. Wi̱i̱ nyuɔn bi ci yiëëdɛ ben jiɛɛn, ci yiëëdɛ jiɛɛn. Kɛ ŋa̱a̱t di tɔ̱ kɛ ŋa̱a̱t tëë kɔn tëë dap kɛ run tëë kɔn tëë nyieny na kɛ bär. Ci na nyieny kɛ bär dee wec kɛ mi cual mi ni ŋa̱. Ca ciɛ nya thol. Da̱ŋ wäl diɛw jɛ kɛ wäl. Tekɛ mäcdiɛn bi bar. Mëë ci na ɣööth wi̱i̱ni ciɛ nya thol ci ɣööth dee wecdiɛn ŋä mi la cɔal i̱ luɔth kɛ kɛnɛ wec la cɔal i̱ ŋa̱t cɔal i̱ tɛɛ luth. Kiɛ cɔal i̱ ŋu kiɛ tɛɛ luth. So ci nɛy wä kɔn mäc nɛy dee wec mi la cɔal i̱ Kuoth Buɔ̱ny Dɛl mi thiee kɛ ɣaat. So ciɛ nya thol tɔ̱ cikɛ jiɛɛn tekɛ mäcdiɛn mi bar ɛn cɛ mäcdiɛn mi cɛ ben. Cɛ kɛ ben jiök kɛ wä yɛn bia banɛ wä bia rɔ go̱o̱r tap. Kɛ rol bärɛ rol mi tini jɛn kɛ tap mëëdan kä tap ɛlɔ̱ŋ nhɔak jɛ rol nuɔ̱ɔ̱rä. Ci ga̱a̱di cikɛ jiɛɛn kɛ da̱ŋ wäl wäkɛ go̱o̱r kɛ tap. Wäkɛ kɔk kɛ tap. Dee wec kɛ jiöör rɛk ɛmɔ rɛk cual min ŋamä kä jiöör rɛk kɛ bɛc bɛc rɛk mi la nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä la luc ina. Mëë ci ga̱a̱di wä kɛ jɛn that year ɛmɔ, that 1961. Ɣän mɛ latdä kɛ mɛ ci ɣän mi di̱i̱t mëëdan ɣöö ri̱wdiɛn diaal ca kɛ ben jek mëë cä di̱t. Kä tha̱a̱ŋ gua̱thni mi ji̱n historian la ŋɔak tin kɔn tin ci tuɔɔk la ka kɔɔt la ka rɔ kɔɔt wi̱i̱du. Ɛ jɛn mëë ca ko̱r mëë ca tɛɛr kɛ jɛn 1961 mëë ca gat mëë cikɛ wä. Ca gat ca kɛ wä luc ɛ bär. Diɛw jɛ ca nɛy da̱ŋ bädäk kiɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Ca kɛ näk kiɛ bät nɛy da̱ŋ bäŋuan. Ca kɛ näk ɛ bär kɛn diaal ca kɛ käp ca tetkiɛn yɛn. Ca tetkiɛn yɛn kä jɔk ca kɛ näk ca kɛ yuɔr yiëër. Ɣän diɛw ram kɛl ɛ jɛn ci kään ko cä liŋ kä ruac Kuɔth wa rɛy muaŋni kɔ cɛ lar ɣöö ci ram kɛl cɛ kään. Kä kɛn ciɛ nya thol ɛ tɔ mëëdan. Ma ca nɛy tɔ wä näk ɛ ci thok cɛ ben kä ɣöö i̱ ca nɛy tëë ciɛ nya thol ca kɛ wä näk. So ci ji̱ Pibor cikɛ ko̱r cikɛ go̱r ba ko̱r ba kap. Ba ko̱r kap kä min ŋa. Ko̱r mɔ cɛ delay. Kɛ run tɔ diɛw jɛ ni kɛ run dee pay ciɛ pay ga guaŋ. Pay kɛ nyieny kɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱ni la cieŋ kän. Tin te dit la kɛt kɛ. Ci ko̱r cɛ thuɔ̱k kamdiɛn. Mëë ci ko̱r mɔ tuɔɔk kɛn ji̱ pi bo̱o̱th thilɛ kɛ mäc. Te ni mäc te wal te ca päl te cual ca yɛ geyni kɛ wa yɛ go̱o̱ni kɛ ca yɛ gey kɛ wara go̱o̱k kɛ cual wara ŋu ca yɛ go̱o̱k ca yɛ go̱o̱k. Kɛ kɛn ti thi̱n mäc tɔ̱ ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ lɛ ŋot kɛ mi lät kɛ cikɛ jiɛk. Ti tekɛ dɛy ti thiak thiak ti di̱t ti bar bar. Ti di ma jiɛk bä ti ni ɛn dɔw kɛl mi cak a dɔw mi ŋot thi̱n. Kɛ mäc tëë kɔn ni jɛ kä Italy walä. Thilɛ wä mäc ti dee tɛɛr ko̱r. Kɛ run tɔ̱, ca kɛ run tɔ̱ kɛ ruɔ̱n ba mäc rɔ kulɛ bän kɔk, I mean, ba ko̱r kulɛ bän tɛɛr ba na kulɛ wä näk. Kɛ ruɔ̱n nhiamdiɛn lo do̱r ci nɛy ti kɛl ti ŋuɛ̈t ni ciɛ kɔk kɛ mäc. Kä Gaa-jaak kiɛ Gaa-guaŋ. Mëë ci lia̱a̱ mɔ mëë cɛ tuɔɔk ca ciɛ Nyathol tɔ mëë ca kɛ näk kɛ bär. Ca mäc ti ŋuan ca kɛ nööŋ ɛ Gaa-guaŋ, ca mäc ti ŋuan ca kɛ nööŋ ɛ Gaa-jaak, ca kɛ bäŋ kɔk. Ci cieŋ kuec kɛnɛ cieŋ lony tëë kɔn dee tëë kä pi bo̱o̱r cikɛ kɔk kɛ mäc. Riwdiɛn diaal cɛ kɔk kɛ mäc. Mëë ca mäc tɔ mëë ca kɛ kɔk kɛ ca wä kap kɛ ko̱r kɛ na diɛw ɛ nak kɛ pay rɛw. Kiɛ kɛ pay kɛl ya nak kɛ pay kɛl. Pay kɛl wädɛ kä pay rɛw mëë ca wä kap kɛ ko̱r. Ci naar ɛ luäk kärɔ. Ni ram ɛ luäk na kun thɔal cɛ wee ko̱r cuarɛ kap thilɛ yɛ ŋɔak. So ca Gaa-guaŋ ca kɛ nöp kä ɣöö bikɛ mäc nööŋ ɣöö ram mi go̱o̱r kɛ ɣöö ben kɔk kɛ mac. Ci Gaa-guaŋ cikɛ ben ca mäc ca kɛ ben kɔk mëë ca mäc mëë ca kɔk kɛ gua̱a̱ tɔɔt mɔ. Then especially kä gat ciɛ Nyathol tëë kɔn dee ku ko̱r mɔ lɛ rɛydiɛn cikɛ kɔk kɛ mäc. Ci gat ca jiäk ɣöö ba ko̱r ba kap. Ko kɛn ciɛ Nyathol la kɛn ko̱r kap kɛɛl kɛ cieŋ kuek. So ca ko̱r ca kap cieŋ kuek. Kɛnɛ cieŋ läŋ pi bo̱o̱r. Kä Gaa-guaŋ ti tɔt cikɛ wä. Mëë ca ko̱r kap ci ko̱r cɛ wä kä min ŋa. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ciɛ ko̱r mi lɛl ŋu kɛ ɣöö ŋot bä mac kuec kɛ duecdiɛn. Duackɛ kɛ nyuurä, duackɛ kɛ cuelä. Thilɛ ram mi tɔɔc kɛ naathɛ. Kɛ ɣöö kɛ dɛy kɛɛli tëë kɔn. Mäc tëë ku la mäc ti di̱t kä kɛ luɔt kɛ lɛ mi kual cɔl lɛ mi cirɛ. And then kɛ patha wudɛ in jɛn mɛn lɛ mi cirɛ kɛ lɛ kɛ cɔl dɛy. Kɛ kɛ mäc tëë kɔn tëë ca kɔk mäc ti cien tɔrɔ. Mëë ca ko̱r kap kä min ŋa. Ci ko̱r mɔ cɛ wä dueer. Ca wut mi la cɔal mun thɔɔc ca wä näk thi̱n ko̱r mɔ. A jɛn kärɔa ca näk kɛn gan Nyanak, bini mi cɔal ŋu ŋuɔn Nyanak. Ŋuɔn Nyanak mɔ, gan Nyanak mɔ cua bär ni kɛ nhiam a pay na wa pay na cuɔp tha̱a̱ rɛɛk. Cua yu bär kä cua loc jɔk, cua moc kɛ ram kɛl mi naŋɛ mi loc jɔk. Kɛn ci wä bath ko tha̱a̱ rɛɛk mɔ cua li min ŋa mɔ te tha̱a̱ jɔk ti tëëk rup mi cua li rup buɔt. Tëëkɛ ŋa̱t ti la cua li ŋa̱t ŋɔny, tëëkɛ rup ŋɔny mi di̱i̱t. So mëë ca ko̱r, mëë ca kap, mëë ca ko̱r ca naŋ min ŋa bakä ɣɔaa. Kɛ tuɔ̱ŋ ti ca rialikä. Kä rɛɛk mi tɔt. Mëë ca kui̱rikä ci män bär kɛ gaat cikɛ puɔt ca kɛ lip thok kɛl ci wuni cikɛ duɔth rɛy pa̱a̱ny. Kɛ bä la kɛn ko̱r tɛɛr rɛy pa̱a̱ny. Mëë ca ko̱r mɔ mëë ca tɛr ci ko̱r cɛ dueer. Ca nuääri ca kɛ juɔc. Kɛ tëë nɛy ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ci naar cu bar. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ko̱r mi ka̱n ŋic. La ya ɣäädi la ya moc kɛ riɛk. Ci naar bar. Ci bär na juɔc. Ram ëëdan ëë ci kɛn näk ci kɛn lɔ cɔk. Ci na luny jɔk. Ci ko̱ thok na luny wi̱i̱ni. Kä thɔaar wun bal, kä kun mil, kä mobor, kɛ wagani, kɛ ɣaani, kɛ dual bääp, kɛ wa kɔwni. Then mäni tɛ luth ku cuay luth. So kɛ kui̱c mɔ ci na luny jɔk mäni rom yier ni. Ci na ben may kɛn gua̱a̱th tɔl mɔ mäni mëë ci pay dhiec ɛ ben ci na ɣöth cieni. Lo̱o̱ nath cieni. Cɛ wä tekɛ wuni ti te thi̱n kidɛ. Tëëkɛ bär ti cieŋ kɛɛl kɛ nuääri. Kɛ ɣöö bär cieŋ kɛɛl kɛ nuääri dee kä tiɛɛr gol. Tekɛ wuɔ̱nh yiëri te nuääri tekɛ rari. Mä nhakɛ kɔaŋ kɛɛl kä muɔ̱ŋ nakɛ kɛ ci naar ŋic ala ɣöö ci na ji̱ dhɔaar. Kɛ kɛn bär ɛ tɔ̱. Te tha̱a̱ŋ kɛn mi cɔal i̱ Wuloi. Te ti̱ti̱ kä Bul Buɔl. Te ti̱ti̱ kä Waŋ Duaar. Te ti̱ti̱ dee wec mi la yɔl i̱ wec Kuaŋ Ŋic. Te kɔ̱kiɛn te kɛ mi la cɔal i̱ ŋu mi a thiee kɛnɛ Wubuini kui̱ yiër. Ɛ jɛ nɔ. So ci cɛ tekɛ ŋuɛ̈tni ti tɔr ti te thi̱n kidɛ. Ti ci ɣɔk kɔ kual ɣɔk wut la cɔl i̱ Dibɔl. Ca ɣɔk lɔ ca ɣɔk kual kɛn. Ci kɛn kɛ naŋ ca kɛ nööŋ ca nööŋ ni ga guaŋ ca ɣɔk kɛ tɔ̱ ca bɛ kɔk mec da̱ŋ rɛw. Wut mɔ jɛ wut kɛl mi tekɛ ɣɔk rɛy bär. Ca ɣɔk tɔ̱ ca kɛ nööŋ mëë ca ɣɔk tɔ̱ mëë a naŋ. Dibɔl cɛ ŋäc ɣɔk tɔ̱ ca kɛ kual kä ŋäc ram ëë kual kɛ. Ram ëë kual ɣɔk kɛ wut mi yɔal i̱ Both Yi̱k Go̱o̱ŋ. Both Yi̱k mɔ tëëkɛ kɔn kɛɛl mëëdan kä nɛy dɔ̱ŋ bi liɛŋ kä kathit tëëkɛ kɔn kɛɛl kä dee wec kä Dimɛ. Ram kɛl mi gua̱n mɔŋɔdan ni. Ci Both Yi̱k cɛ ɣɔk naŋ cɛ kɛ wä kual. So ci Dibɔl cɛ luk cɛ lɛp rɛy rɛ̈ɛ̈k kä tiɛɛr go̱o̱l ɣöö ɣɔk ca kual kä kual kɛ Both Yi̱k. Wanɛ mɔ tëëkɛ full evidence ca luk mëë ca bä luk. Ca luk ca bä jek ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö ca go̱o̱r kɛ jɛ ba Both Yi̱k ɣɔk ba kɔbɔl. Ci gat jɛ tëë la kua̱r. Bun ni gua̱n nɛɛni ca Both Yi̱k ca kän. Mëë ca lar Dibɔl. Ca jiök ji̱n mi ŋäc jiɛ gɔ̱a̱r nɛnɛ. Kä riet ɛmɔ mëëdan. Ba ben tiɛmä jɛn Both Yi̱k mëë ta̱a̱ kä mëë ta̱a̱ kɔn kä Dimɛ. Cɛ wä ni bä tuac, ba tuac nyuɔ̱ɔ̱r. Ca wä kɛ kä nyuɔ̱ɔ̱r kɛ tuac bä ca tuac ca kum wä ba tuac nyuɔ̱ɔ̱r. Mëë ci luk ben kɛ wä ŋäc kɛ jɛ Both Yi̱k kɛ jɛn kual wä kɛ puc jɔ. Ca duɔ̱ɔ̱r ca bä wil a gɛn kua̱r kɔn kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ca wä tuac ba nyuɔ̱ɔ̱r ba bot ni cu luk dee mi la cɔal Yi̱k Kuɔth. Ci gua̱a̱r cɛ riet ɛmɔ cɛ lar tɛ Dibɔl, tuac ba nyuɔ̱ɔ̱r, yɛn wut dee cɔal i̱ Both Yi̱k ɛmɔ mi ji̱n yɛ wä kual, ɛn bia cul wut dee mi cɔal i̱ Both Yi̱k ɛmɔ mi cɔal i̱ Yi̱k Kuɔth ɔ bia bot. Wa! Ci bi ba̱r wä, wa nyɛ nuɔ̱ɔ̱r aŋɔ? Ɛn dee wä bot ni cul wut mi dɔ̱diɛn mi ciek kɛ ɣöö jɛ ram mi dee kɔn wä kɛ nhiam. Kɛ ɣöö jɛ ram mi tekɛ complain. Ram mi tekɛ complain ji̱ la kɔn nyuur rɛy tuacɔ. Ca jɔɔk kɛ kä ji̱n mi ciɛ lo̱k ci cul wut ɔ ciɛ wä bot ɛ kä thilɛ wä. Thilɛ wä, thilɛ mi bakɛ lar ko̱n tuac bä mi la jäny bä. Kuɛ la wee päl i̱ yɔ mi cɛ na lɛ wä naak. Mä mëë cɔk rɔ cik riaw. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ci crisis cik rɔ cu rom tuɔk ni kɛn kuël ɣɔɔk tɔ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ tëëkɛ wut mi cɔal i̱ ŋuɔ̱n duɔ̱ɔ̱c cä ciöt i̱ pa̱r wee cɔal i̱ cuɔl i̱ cɔal i̱ ŋu. Cɛ wä jiɛɛn, cikɛ wä jiɛɛn i̱ dee wec ni kä cieŋ kä rööl. Ni kä Yiryir. Cikɛ ben, cikɛ ben, cikɛ ben, cikɛ ben ni kä tiɛɛr gol ni dhɔra. Tëëkɛ wut mi yal gilɛ luaar, gilɛ luaar mɔ. Tëë kɛɛl kɛ kɔ. Tëëkɛ ɣɔk ti riaal, ɣɔk ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣɔk bä rap ka ɣɔk ti gɔw ti cuath cuath ti cäŋ ni jɛn. Kɛ ci kɛn ŋa ŋääc lɛl ŋu. Ɣɔk bä mi jiɛk ɛ ɣɔk ti cuath cuath ti thilɛ kɛ ɣöpni. Ɔ dee kɛ la cuay ɛlɔ̱ŋ. Gilɛ luaar mi yɛ lä ni kɛ luaak mi ni kɛ luaak nuɔ̱ɔ̱rä. Ram kɛl mi la ɣɔk a yieen te kɛ mi yɔal Bul Bɔl jɛn dhɔrɛ. Then ci wut mɔ cɔal i̱ cuɔl i̱ ben kɛ wäär cɛ ɣɔk cɛ kɛ ben kual, cɛ ɣɔk gil cɛ kɛ ben kual. Mɛ bi ko̱r kulɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ mɛ ɣɔk kual. Kɛn wäär mɔ ci gil cɛ ŋa̱t cɛ ciök ɣɔk cɛ kɛ liŋ. Kä gil tëëkɛ mac mi bua̱a̱ cɔr mi rɛ dee diaal. Kä ɣɔw tëëkɛ muth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ ruel na la ɣɔw tëëkɛ muth, muth di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci gil cɛ ben, Ɛ kuany cɛ ben cɛ wä cɛ cio̱k ɣɔ̱k ɛ wä liŋ tekɛ yier yier ni thok ŋa̱r ni thok luaak ni thok. So ci gilɛ cɛ ɣɔ̱k ti kɔn i̱ kɔn i̱ lot kɛ dɔw. Ti ku. Ɛ lɔk cɛ yɔt ɔ. Kɛ gat i̱ kual ɣɔ̱k kɛ naar ɔ. And then cɛ cuɔl inan la leader cɛ bär. Cɛ bär kuɔkdɛ. Ci dɔw pa̱a̱r a ni kɛ nhiam ka̱a̱ni. Cɛ cuɔl tho̱ŋ. Then wan a puɔt in put kɛ ci yaŋdan ca kual kɛ ɣɔk da̱ŋ dɔw ci kɛn kɛ kual ci kɛ rɔ nyɔk rit. Ci kɛ luny jɔk, ci kɛ luny kä gil. Gil lɛ cɛ ŋa̱c jɛ ni cɛ buɔt cɛ lath. Ko, and that one diɛw jɛ ni tuɔk kɛ thaa diɔ̱k ni kɛ wäär. Min jɛn bɛ ben kɛ buay ɣɔaa, kɛ ba ɣɔaa kɛ thaa dhiecni. Ci gil lɛ cɛ ɣɔɔk kɛ diaal, kɛ ji̱ dhɔaar diaal cɛ kɛ nyɔŋ. Kä cɛ thok cɛ jak kä bär te wi̱i̱ yiër ti nɛ gua̱th ni kiɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi ti tuɔɔk. Ci na ben ni kä tiɛɛr gol kä bi cɔal i̱ dhɔt dɛ nyuɔɔn mi thi̱n te bär diaal tekɛ thi̱n. Ko la bä la kɛn cieŋ kɛ ŋa̱t kɛ bur. Tekɛ gua̱th teni da̱ŋ rɛw kɛ bul buɔl kɛ jɛn dhɔr gilɛ. Tekɛ kɛ dhɔr dee nyuɔɔn kɛ dhɔr mi rɔ diɛn mi rɔ thi̱n. Kɛ na dhɔr kä mi cɔal i̱ bul lo̱c tekɛ gua̱a̱th ɛ waŋ duaar. Kɛ wäär ëëdan ëë ci riɛk bɛ cɛ tuɔɔk ci gilɛ cɛ na ŋuɛ̈ni jɛ kä piny. Ca bä diaal ca kɛ la̱r la̱r. So kɛ ɛn bak ɣɔaa mɔ ci bä diaal cikɛ ka yiëër cikɛ to̱l cikɛ kuɔ kä Pakaŋ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wä ni kɛ bel. Min daan in ci ɣɔw ku baak ci ɣɔw buay. Ci ɛn dhul in daan in min ca raan dä kɔɔrɛ. Gua̱a̱th ëëdan ëë cɛ wä kee mëë cɛ wä baak thi̱n cɛ na wä la̱r la̱r cɛ wä ɣän jalä kɛɛl kɛ raan. Kä ram ɔ te pa̱ny kɔn ca ni yɔ̱t mac kä kä ni jal kɛɛl. Diɛw jɛ ram ɔ ɣän ca ram mi ci li̱w. Ca jɔɔk kɛ kä ta̱a̱ bi na wä ba wä go̱r. Ci na ben mɔ ci na ben ɔ ca mi jɛk ni cuɔl piny ci li̱w ɛ bo̱o̱t piny. Kä ci gil ɛ already cɛ pɔt. Gua̱a̱th ɛmɔ kacdiɛn nhial kɛ ɣöö ca cuɔl ca jek cuɔ cua wak ciek. Wak ciek kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ci thia̱a̱ŋ lɔc nath ɣöö duŋ ko̱r bäri ba tɛɛr ɛ walɛ. Kɛ ɣöö jɛn mi ca jiäk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba ko̱r ba tɛɛr la ka yɔ̱pɛ. Cɛ ka nhök ɛ ciaŋ. Wanɛ mɛ cɛ cua jiec ŋa̱t ikɛ rɔ ko kɛn bä kɛn ŋuan diaal tekɛ kɛ mäc, they are ready to go to fight. Ko mac mi cie kɔk la lun bi tɛɛr ko̱r. Cɛ cua yuth wi̱i̱ni kɛ rɔɔdɛ kä tiɛɛr gol kä dhɔra. Kɛ tiɛɛr gol cie nya bɔc lɛɛk kɛ waŋ dua lɔɔkä. Kɛ buyɛ kä rɛɛw kä cie nyäk ɣɔɔk kɛnɛ cie ma luaak cɛ cua tol nath piny. Ci na wä kɛ bel ca bel ca mak ni kɛ run waŋ mɔ. Kɛ thaa 9 ci ko̱r rum. Ko̱r ci buut thi̱n kä wi̱i̱ni diaal wäkɛ mi bäkɛ. Ci wi̱i̱ tuɔɔr ben. And then ci wi̱i̱ kui̱ car ci ben. Ci wi̱i̱ wec la cual i̱ rɛw wulak ci ben. Ci wi̱i̱ yiër yiër ci ben. Ci wi̱i̱ kuɔr tɔŋ kä ci biɛy ci ben. Ci duŋ ci luɔm kä ker ci ben. Wä tha̱a̱ŋ niɛn cop nikɛ tha̱a̱ 3. Ca bun nath ko̱r nɔmɔ. Ko̱r mɔ ina wä thi̱n ko̱r nath ŋuan nath lɔŋ kä bär kui̱kɛ. Ci bär cikɛ rɔ moc kɛ cap ca na mɛt rɛc ɛ kɛn. Kɛ bär kɛn ŋa̱c kɛ ko̱r cikɛ rɔ riaw wä piny, rɔ riaw wä piny la mac ɛ päl wä mac päl wanɛ mɔ. Yo cie ca na go̱l kä riw nath kä nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ wä pɛc pɛc kɛ ni kuan. Kiɛ kɛ nuɔp ni bär ɛ kɔn. Kɛ tuɔɔk bär kɛ dha̱a̱r kɛn. Mɔ jɛn ɛ ben kɔn dhɔl tian ti̱ti̱ ca nɛy ba̱ny rɛy ɣɔ̱k mindan. Lan ɣɔ̱k lɔ guic. So gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci thaak ni thaak ŋuani mëë cɛ cop. Cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti luny jɔk gua̱a̱k köör ti kac ti ka̱a̱p kɛ kuak. La ka thiec kɛ ko̱r te ko̱r ja̱a̱n thi̱n. Okay, ko̱r ja̱a̱n thi̱n inɔ, inɔ, inɔ. Wanɛ mɔ ɛn ɛ kun a wä ciöötdä bɛcɛ. Ala ɣöö ɛn tok tam inan ci la̱r yɛ. Ciök ti da̱rɛ ɣöö ci buɔ̱ɔ̱r cikɛ käc raar rɛydiɛn. Ca kɛ kulɛ rieth kɛ thäc, kɛ thac, thäc ti ciek ciek ni tɛni ti maar kɛ rial kä cɛ kɛ rieth a gɔaa gɔaa. So thäc tɔ kua kɛ la lath kɛ rɛy but kua la thaak kɛ buɔt. Ba röökiɛn kulɛ bä yian kuɔc nikä. Bä kulɛ jal kony kony kɛ kɛ jɛn kula jal. Mëë ci ko̱r min jɛn ba thaa 5:30. Cɛ nuɔɔri töl. Min cɛ nuɔɔri juɔc. Ci wi̱c naath cɛ ränh kä kɔ kɔn ni nɛy dee wä yɔl wä jul. Jɛ ŋua̱a̱ rɔm gaŋ nɛy ɣɔk thi̱n dhɔl kɔ rin di̱t. Kɛ ŋua̱a̱th mɔ gat kɔ mëë ci ko̱r mëë cɛ kɛ wä däk wi̱ni mëë cikɛ ri̱i̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ i̱ ba wä bi naŋ ɣɔɔ kɔ kɛn ci duɔth jɔk tɔ. Kɛn wä wi̱ni diaal kɔ̱kiɛn cakɛ jɔny cakɛ naŋ ni wen kä. Cakɛ lɔ duɔth wil wil i̱ kɔn dɔ̱ŋ bɛ temi lot rɔɔdɛ. Kɛn rɔɔdɛ lot. So ci gat kɔ cikɛ cop. Ca ɣɔk bin tɛk kɛɛr kɛn. Kä ca nɛy bin tɛk kɛɛr. Cɛ cuan tol raar kɛn wäär ɛmɔ. Ci na jal gua̱a̱th ɛmɔ. Wä naath mëë ci na cuɔp gua̱a̱th mi cɔal i̱ kä tuɔɔrɛ. Ɣän cɛ däk, cɛ wä däk kɛ ciökä, cɛ jal cɛ thal. So ci dämaari cuɔl bol cɛ kap. Kap ɣä kɛn macdɛ kɛɛl, macdɛ mi luɔt kɛ mut, kɛ bith nik nyin köör. Cuɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t cuɛ ɣä kap. Cuɛ ɣä nööŋ ni kä dɛm bɔŋ. Kap ɣä kɛ ŋu, kap ɣä kɛ kɛn buɔɔt ti tok tɔm ni kɔn tɔn mɛ bi duel gɔr kulɛ wä mi no̱o̱ŋ jɛ. So gua̱th mɛ cɛ kap cɛ no̱o̱ŋ ni kä dɛm bɔŋ. So cakɛ bä gɛɛr kä dɛm bɔŋ. Cakɛ wä kui̱c bakä ɣɔaa. Cakɛ wä kui̱c kä car ji̱ kɔl. Ci nɛy wä settle kä car kɛ ɣöö cɛ kɔ däk kɔn ci tiɛɛr gol diaal. Tiɛɛr gol kä rɛw kɛ Wubuye kɛ Waŋ Duaar kɛ Dhɔr Ciɛ Lek, then kɛ Wutal. Wutal Ciɛ Wi̱i̱ kɛ Babɛ. A bä ni wi̱c Lual Nyanthuan. A bä ni kä Tuɔrɛ. A bä ni kä Rany nɔmɔ kɛ Lew cɛ däk. So ci ji̱ kɛ diaal cikɛ puɔ̱t. Pay mɔ, pay bäkɛl a wä kä pay bärɔw ni. Yɛn ɛ juɔc ni kä car ji̱ köl. Nɛ wä te kä ji̱ köl, kä car ji̱ köl kɛ ŋua̱a̱th mɔ. Wanɛ mɔ ci puɔ̱t ci rɔɔd dhit. That was 1962. 1962. Ci puɔ̱t ci bɛcdɛ ci rɔɔd dhit lɔŋ ala ɣöö ca niɛn kɛ wäär kɛ jɛn cɛ kɛ kɔc. Kä te rɛydiɛn kɛ ŋaak kä cikɛ wuth. Mi ciɛ thiap ni bumɛ tet. Mi cɔal i̱ niɛn cä kui̱c ni jɛ kɛ ɛn päth diaal ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö ni dan ɛ bä nɛy mɔ ku rɛy mi ja̱r i̱ car kä car ji̱ köl ŋuan na rɛy tɔ̱r mɔ bäär mi rɛ thi̱n. Cɛ ciök kä cɛ kɛ yath kɛ, cɛ bo̱o̱r cɛ kɛ yath kɛ kɛn ŋa̱t wal tɔ̱r kɔn, juac tɔ̱r kɔn. Cua te ni kɛ riɛk mi di̱i̱t. Ɛ la niɛn kɛ mi kuak ɣic kɛ wäär mäni mëë. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ro̱l nuɔrä thilɛ ŋa̱t ɛ, thilɛ duel wal mi rɛ thi̱n kä cäŋ ci juey mi cɛ tuɔɔk kä raan. Ca jak go̱o̱r kɛ bä gat di ba naŋ duel wal. Kɛ ɣöö thilɛ duel wal mi ŋa̱ckɛ. Mäni mëë ca maar ca advice ram mi ci kɔn tekɛ juey mi ca gat di kɔn wä tek rɛɛ kä Akobo. Duel wal kä mi ci nɛy rɛy nya jiök yiël. So ca jiök gat di mɛ duŋ mi naŋ yɛ tɛmɛ. Duŋ mi nuŋ naŋ yɛ bi naŋ kä Akobo. Duel nɛn bo̱o̱r kɔn dɔ̱ŋ derɛ wä tekɛ wäl mi jekɛ. Kä gat mi bi li̱wä mi ku gat la nin kɛ mi nin kɛ ɣööc kɛ ɣeec kɛ wäär. Nɔmɔ dee kul ka maar wä ca nin kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ mi bɛc puɔ̱ny gat du. Ma ji̱n man gat cia nin. Ɛn jɛn wä cakɔ tey. So cum na nikɛ pay bäkɛl. And then cu ni te ɛmäni pay bärɔw. Cua pay bädäk. Cua pay bäŋuan. Pay wäl. Pay wäl kɛl. Kɛ pay wäl rɛw. Cu maar cuɛ cɛ wä ni bä wä rɛɛk bä gat mɛ bä naŋ. Gua̱th ma dɔɔŋ ɛn ɛ put na ca naŋ kä Akobo cɛ tɛth. Kɛ ɣöö ca ram mi di̱i̱t. Cɛ ciööt nɛmɛ cɛ juɔl cɛ to̱o̱l. Ca naŋ jɛn duel wal kä Akobo. Ci maar wä ɛn bä gat ɛmɛ bä naŋ kut mandɔɔŋdɛ. Nɛ jɛn. Ci maar ɛ no̱o̱ŋ. Kam mi tekɛ 1 hour kɛnɛ daa 1 hour. Kɛ dee 3 hours. Dee tekɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k kam car ji̱ ko̱l. Kɛnɛ Akobo daa tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth. Kä ram mi puɔl kam mɔ cu nɛ jäl kɛ ni da̱ŋ diɔ̱k ɣöö thilɛ jal mi gɔaa mi luaŋä. Mäni mëë ci nɛ cop rɛɛk kä Akobo kɔn ni da̱ŋ diɔ̱k. Mëë cakɔ cop rɛɛk cakɔ wä cakɔ rɔ report duel wal. Kɛn tëëkɛ tëë ti ca la̱t, tëë ti ca la̱t kɛ ya̱a̱tni. Ɣän kɛ tëë ti cuɔp bä wä rɛw kɛ tëë ti wäl bä ŋuan. No. Tëë da̱ŋ wä rɛw kɛ dɔ̱ŋ tëë ka tëë da̱ŋ wäl. Tëë cɛ tɔ̱. Kɛ kɛ ŋuɔth kɔn te a yan tekɛ thi̱n. A yan tɔ̱tɔ. La ram a te ram a kɛ kuän mɛ cam mɔ, but mëë te thi̱n la ka mɔ ɛ cak. Te man piny kɛ ɣɔk, ɣɔk tɔ̱. La ka ŋa̱c kɛ ba cak kɛn ba kam a yani. Kɛ Kuoth la ka thɛm kɛ yak la ka ŋa̱c kɛ ŋa̱t mi. Kɛ jäk mi di̱i̱t mi te thi̱n kidɛ. Ba kulɛ nööŋ thar ni̱i̱p mi te thi̱n ba kɛ ben dääk kä na. Ba ram a kam Kuoth ba yɛ yan a kam Kuoth. Bi rɔ go̱o̱r kɔn bi dun wä cam ji̱n kɛ ca ku tɔ̱tɔ̱. So ca nɛy mat duel mandɔɔŋ ɛ ca mandɔɔŋ tuac thi̱n. And then duel mandɔɔŋ mɔ te wut lɔɔk mi cɔal i̱ Puɔc. Mi tekɛ juey. Tekɛ juey la cɔal i̱ Kɛl. Kɛl la cɔal i̱ Kɛl, Kɛl kɛ thok na la cɔal kɛ Kɛl, Kɛl kɛ mi Kɛl gatdä. Mi ca ram mi di̱i̱t. Ɣän ɛ jɛn Kɛl la cɔal i̱ ŋuɔ̱n duɔ. So tekɛ Kɛl mɔ. Then cua wä mat kudiɛn. Then Puɔc tɛ duel gɔl duel thiek, thiek, thiek tec kɔ. Cua mat kut mandɔɔŋ kɔn ma nɛ wä duel mandɔɔŋ. Nɛ wä te kɛɛl kɛ jɛ kɛn gua̱a̱th ɔ bäär tɔt mɔ. Lip nɛ, lip ɔ doctor. Gua̱a̱th ɔ doctor Mary cɛ jiɛn. Cɛ ben kä America. Ko la kɛn alɔŋ kɛn America, kɛn ŋa̱t kɛn nɛy ti bo̱o̱r gua̱thnikiɛn te Africa. Pay wärä ba Christmas ba bä la ni rolikiɛn. Nɛy Christmas jek, cu nɛy doctor jek ɛ cɛ ben kä America. Kua lɛ lip, ku nɛy lɛ lip, ko thilɛ ram mi dee wäl mi dee rɛ ŋun. Ɛn gua̱a̱th mi wä duel wal ram mi duɔth thi̱n. Ɛ Genkoor, Joseph Genkoor. Ɛ jɛn ni te thi̱n. Thilɛ power mi dee rɛ käm ni warar. Kiɛ dee rɛ thɛmä kiɛ juey naan kä bä juey ŋu. Lip ni doctor, lip ni yɛn doctor ni kɛ mer, yɛn ni dee kɛ, cɛ dee kɛ thiec. Mäni cäŋ dan ɛ ci doctor mi cɛ ben, mi doctor ben, cɛ ben kɛ thiaŋ ca nööŋ riey nhial la, riey nhial mi tɔt mi la nyuur riey mi cɔal missionary riey airplane mi tɔt mi la nyuur ɛ yiër. Cuɛ nööŋ. Mëë cɛ nööŋ cuɛ cop kɛ cäŋ däär, which is kɛ thɔl cäŋ, kɛ thaa bäŋuan ni nu. Cuɛ nyuur a wä ci doctor ben a cu lɔc ya yani. Tɛth. Kɛ ŋäc kɛn ɛ jɛn la tëkdiɛn. Mëë ci ɣɔw bak run waŋ cuɛ duel, cuɛ wä duel wal. Kä cua naŋ maar, kä cua nuŋ jɛ. Cuɛ buɔt cuɛ wä guic, cuɛ guic, cuɛ guic, cuɛ guic, cuɛ guic, mëë cɛ guic cɛ thuɔ̱k. Cuɛ wä gua̱a̱th wal, cuɛ wäl mi thi̱n, cuɛ wä nööŋ. Wäl ɛmɔ mëë cɛ nööŋ. Cuɛ Genkoor cɛ order ko ba tuɔm. Ko mëë dan tëë la tuɔm na, tëëkɛ mi ciɛ kɛ thak, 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 thak mɔ thak ŋa̱t kɛ thak tɛɛk mi la thɔl kɛ riepni. Riepni ba thɔl kɛ pi̱t lith lith ba kul use. Mi cikɛ thuɔ̱k ba kɛ nyɔk kɛ thol ba kɛ ko̱t kɛ ɣöö dak ŋɔak. Cɛ ciɛ kɛn di̱n di̱ni. Ci ca wäl mɔ ca nööŋ Genkoor ca ben tuɔm. Ca tuɔm kä rɛw kä wuɔth ni kä da̱ŋ rɛw kui̱c mɔ kui̱c. Jɛn tuɔmä kɛ run waŋ mɔ, kɛ run waŋ mɔ mi yɛ thaa wäl kɛl. Cuɛ but puɔ̱nydɛ, cuɛ but puɔ̱nydɛ wäl mɔ. Kä cuɛ wä niɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ wäl mɔ mëë ci wäl wä lat puɔ̱nydɛ cua different. Kɛn gua̱a̱th mɔ ko ca niɛn ni wän. Cua tɔ̱ɔ̱c, cua niɛn kɛn kɛ wä tɔ̱ɔ̱c, wä tɔ̱ɔ̱c kɛ thaa bä ŋuan nan. Cua niɛn, cua niɛn. Kä cua ker. Tëë dɛk dɛk, tëë dɛk dɛk, kä tëë dɛk dɛk. Cua rɔ jɔk kɛ loc ni̱n. Kɛ saa 5 cuɛ pat kɛ buɔ̱ɔ̱r da̱ŋ rɛw. Cu duut a pat. Ŋaak ni cu duut thiäŋ ni ɣɔw nɔ. Kä cua wä yieen kä piny ni thuɔk. Gɔɔy tɔ wanɔ. Ɛ jɛn. So cu nɛ yut te ɛn Doctor Mary. Tëëkɛ ka ŋa̱t tëëkɛ radio mëë wal mi te thi̱n mi la tuɔm wä ni thi̱n tëëkɛ mi la mi ci rip mi la tuɔm wä thi̱n ni. And then ca thok na ca rial kä kɛn thok kɛ kual ŋi̱i̱c na kɛ tuk cäŋ ɣɔaa kiɛ kɛ nyi luaak Kuɔth, kɛ nyi luaak Kuɔth. Doctor Mary la bi ko jɛ dee evangelist at the same time kä jɛ nɛ doctor. La bi kä kɔn la yan bi na bi ŋi̱i̱c kɛ ruac Kuɔth. Thar jiath kɔn nɛ kɛ jiath mi ni mi di̱i̱t mi rɔ jɔɔr duël wal. A jɛn ti dhor a yan tekɛ thi̱n. So bi nɛy diaal bikɛ wä liɛŋ. Bɛ yi bɛ na thiec kɛ question ni. And then wanɛ mɔ rɔɔdɛ muɔ̱n thi̱n. La wa liɛŋ. Mi cɛ question mi cɛ thiec bä loc. Cu kueth cu Doctor Mary cuɛ te mi nhɔk kä. Cɛ maar cɛ thiec cɛ jiök, duŋ mi lot rɔɔdɛ gatdu nɛmɛ dee lath duel gɔ̱rä. Gatdu nɛmɛ wi̱cdɛ tëkɛ gɔaa wi̱cdɛ. Dee i̱ ɣɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r rial cäŋ dɔ̱diɛn. I̱ maar wee i̱ yet i̱ wet i̱ yek kee kɛ jɛ ka̱n i̱ wet i̱ yek kee gɔ̱a̱r mi wee lɛl ŋu. Nyin kun yɛ liŋ li̱ni. Ëë bi gatdä la duel gɔ̱rä. A thilɛ gat mɔ duel gɔ̱rä. Bä nɛy wanɛ kɛ juey. Cu Doctor Mary jɛ nyɔk luaŋ thi̱n kɛ wee jɛ lo̱k wee ca kuɔk. Kɛy. Then mëë ci ni̱n ci cop nɛn cu maar cuɛ jiɛɛn. Wa bɛl wa kɛ rialikä. Bɛl tëë kɔn i̱ ca ba̱ny piny cikɛ lɔ ciɛk, ɛ. Mi yɔal bel ci ciɛk bär bä thilɛ cikɛ bä dee cikɛ bä. Cu duŋ na cua loc cu na loc ciëëni. Wa bɛl wa kɛ wa ŋɛr. Kä cua everything cua la̱t. Wa mɔ pay wärä mɔ jɛn pay nan la kɔm kɛ ni bɛl. Cu ma loc jɔk wa bɛl wa kɛ rialikä cuɛ ba̱ny piny kɔn ma dɔɔk. Kɛ dho̱o̱lɛ kɛ wut yɔl puɔc mɔ. Nɛy lɔ te ɛn cuarɛ lɔ ŋic kɛ dhɔl te ri̱c ni kä riɛ kɔn. Doctor Mary la naŋ ni dhɔrɛ. Go̱o̱rɛ jɛ puc daa lath duel gɔ̱rä. Cɛ jiök ji̱n a bi wä duel gɔ̱rä cɛ wä okay. Cɛ wä ba i̱ kok bieyni, ba i̱ kok bieyni. Cɛ go̱o̱rɛ ba i̱ kok bieyni jɛn. Okay. Then I'm ready. Ɛn nhɔakä jɛ lo̱k wä dee wa duel gɔ̱rä, but ta̱a̱ kɛ dɛŋ di̱t jɔk ɛmɔ kä nuɔ̱ɔ̱ri ti la maar. Gua̱a̱r gɔaa thilɛ riɛk. Lakin maar cɛ go̱o̱r ɣän bä duel gɔ̱rä. Ɣän cua rɔɔdɛ cu ŋeec ɛ wanɛ mɔ la wa liɛŋä la duaak Kuɔth mɔ. Mäni mëë ci nhök cɛ te wanɛ kɛ luaak Kuɔth kɛ ɣä. Kɔn la nɛy wä. Nɛy wä duel Kuɔth mi luaak Kuɔth mi duel Kuɔth mi cɛ thia̱a̱ mi cɛ ben. Ɛnɔ. Mëë ci maar liŋ cɛ lep kɛ cɛ kɛ liŋ. Ɣöö gat mi da̱a̱n bi tutuk kɛ joor. Cuɛ wut mi yɔal Kac Lɛy Lam. Kac Lɛy Lam duŋ cuɛ jak, Kac Lɛy Lam ɛ askeri kä ŋa̱t kä Tiɛɛr Gol. La askeri bunyni. Kac Lɛy cɛ ben bɛ ben kɔk kɛ kuak. Cuɛ Kac Lɛy cɛ jak kɛ jiök ji̱n gatdä ni Bol Ja̱a̱ŋ Thɔŋ mɔ. I̱ yɔɔ no̱o̱ni. Cɛ jiök kä ba wä nhɔk cɛ wä wa käp ni a bee. Go̱o̱rɛ wä bɛ rɔɔdɛ marɛ i̱ tɔrɔ kä turu wä bɛ ci nɛy go̱o̱rɛ bɛ wä thi̱n. Gatdä mɔ jɛ gatdä pek lɔt wä. Thilɛ ram mi bi nɛy la kueny, thilɛ ram bi la kueny tony. Tony ni mac, thilɛ ram bi tony la kueny mac. Kac Lɛy wä, Kac Lɛy cuɛ bɛ jek rɛy ŋa̱r mi di̱i̱t kɛ dhɔl. Ti ri̱c nikä. Cuɛ ben cɔl Bol bɛrɛ a ben. Cɛ wä ji̱n ban jiɛn ban wä wi̱c kuay lɛ lar kɛ thok mi jiäk ni. Okay. Cu duut a jiɛn wä dhɔl den kan Doctor Mary kan la lär. Kan loc jɔk kan ma dɔɔk wä la lär. Thilɛ ram ɛ la lär cu duut a jiɛn buɔth kä yɛ dɛl. Duut a ben kä Tiɛɛr Gol. Mëë cä com cäŋ kä Tiɛɛr Gol. Cä jek ɣöö cä luth nɔmɔ. So, kɛ gua̱a̱th mɔ, a nɛy la nɛy wa ŋar, riey mɛ la nyuur, riey la nyuur, dee rɛy cieŋ. Riey mɛ gula dee ni tui tui riey la nyuur riey missionary. Kɛ jɛ 1962 mɔ cu tui tui mɔ cu dony rɛ yiër. Alo cɛ yiër cɛ pɔk cɛ kɛ tap cɛ ta̱a̱ kɛ tap. La nɛ wa guic kui̱ nɛ mi naan in tuɔɔk. Kɛ nyier juk yiër tɔ, I mean, nyier missionary cɛ ca kɛ tuk. Ŋäc kɛn ɛ bikɛ jiɛɛn. So ca yiër ca luɛŋ ɛ kɛn kɛn nɛ te kɔn te luɛŋ kɛ yiër kɛ missionary ni. Cɛ puɔ̱nydɛ ŋa̱c ɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ ruɔ̱n mɔ mëë la nyuur kɛ rieydiɛn yiër. Riey mɔ la nyuur yiër riey mi te cä ta̱a̱dɛ ciök cɛrkɛ kɛ ŋa̱t kɛ ɣöör. Ɛ jɛn cɛ nyuur raar. Gul thiäŋni yiër kɛ dɛy tuɔ̱c tuɔ̱c. Tui tui nyar loc dee cɔɔk mëë cä ben. Kä ŋa̱t kɛ tiɛɛr gol cua mäc. So kɛ ruelɛ nɔmɔ. La nɛy wa yiër kɛ ɣöö gal kɛn wa ŋa̱r thuŋ yiëri, nɛy wa ŋa̱r thuŋ yiëri. So cu tui tui cu cop kä kɔk kä tiɛɛr gol. Mi dhɛth dhɛt inɛnɛ mi cɛ tuth cɛ tum cɛ tum. Kɛn tui tui bäär kɛ rɔɔn ni jiɛc. Mi dhɛth dhɛt. La nɛy wa guth nɛy wa ŋa̱r kɛ jɛ kä cam kɛ jɛ cam nɛy la la nyuɛɛyi la mar tuk la tuc tuc ɛ tuc. La nɛy a cɔl bä thɔl yiër. Gua̱a̱th bä ka̱n ni moc i̱ ciöt. Bi ciöt kulɛ wee mi bëë. Amäni mëë ca mäni mëë ci nɛy moc kɛ ci nɛy ca wä moc kɛ ciöt kɛ nɛy dee di̱t ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gua̱th ɛ moc kɛ ciöt thi̱n ɛ a kööp ɛ diɛɛw jɛ kɛ ɣöö jɛn thil bëë la thiap jɛ nɛnɛ. La mar ɛ tuc ɛ jɛn cua cɔl tuc tuc la ɣöö jɛn ɛ tuc tuc. Lot ni ɣöö kɛ thɔk nath ɛ tuc tuc. Ɣöö la wakɛ ɛ tuc ɛ tuc ɛ tuc ɛ tuc tuc. Jɛn kulɛ ben kä ɣöö ɛ tuc tuc. Ɛ wanɛ mɔ mëë ci tuc tuc mëë cɛ ri yiër cɛ ku thuŋ kan. So cua ŋu tok mɔ bi duel gɔr kulɛ wä mi bëë. Ɣän cua my group dholi tëë kɔn in la ri̱cni kä cua kɛ ŋi̱eec. La ka jiök ɣä tëëkɛ kuoth mi cä wä jek kuoth mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. And then mi tekɛ diit tëëkɛ ŋu duŋ rɔrɔ dee kɔn wä dee kɔn wä pal dee kɔn kulɛ wä luny jɔk. And that group mɔ kä tiɛɛr gol group den ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy turuuk kä thil gua̱c jiɛk nɛy turuuk. La nɛy ra̱a̱ kual mi ca cieŋ Kuɔth bakɛ rɔ kual bakɛ wä ni Akobo kɛ ɣöö kam Akobo kɛn Akobo ɛ tiɛɛr gol thia̱kɛ. Ɛ just 15 ŋa̱t. I think ni 8 mile kiɛ 10 mile to tiɛɛr gol. Bakɛ rɔ kual kɛ ɣöö kuɛn ciaŋ dhɔl ca ka ŋa̱c kɛ gua̱n tekɛ thi̱n. Bakɛ rɔ kual bakɛ wä kä Akobo. Mi nɛy wä luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth mɔ luaak Kuɔth gan. Ila gaat ɛ ŋi̱i̱c kɛ thi̱n la cɔal i̱ Sunday school. Sunday school ram ɛ kuël li̱t ɛ ŋa̱t ɛ John Jɔɔc Cuɔl Kuny. Jɛ ram ɛ kun a ŋi̱i̱c. Jɔɔc Cuɔl Kuny ɛmɔ cu nɛy cu nhɔk. Kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ bä luaak Kuɔth ɛ bä bɛ tekɛ naath ti gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy tëë kɔn tëë thi̱n ɛlɔ̱ŋ majority kɛ gaat Bär. Jɛn ŋot Bär tekɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä Akobo. Ŋi̱i̱c kɛ naan ni kɛ thokdiɛn language ëë kual ŋi̱i̱c na duel kɔrɛ language Bär. So gua̱a̱th mɔ tekɛ kɛ missionary tekɛ kɛ kal mi di̱i̱t mi la duŋ nyiet kä te dhɔl tekɛ kɛ gua̱a̱thdiɛn. La nɛy cua wä mi nɛy wä then Jɔɔc Cuɔl Kuny. Cuɛ nɛy ŋi̱i̱c kɛ di̱t di̱t ma tiɛɛdɛ tha̱a̱ndɛ. Aman tämɛ di̱t mi la kat diɛw jɛ jɛn ma cuɛ pek thi̱n yɔk ko jɛn ɛ ruac Bär. Bä pek thi̱n ŋuan bä ko jɛn ɛ mi ba lat jɛ. Ama mi cɛ thuɔ̱k. O kɛn ta kɛn gua̱a̱th in bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛn ni ben. Nɛmɛ ɛ tukdɛ mi Kuoth ku nɛy lɛ jek ɣöö bi ɣɔw tekɛ mi cɔal duel gɔ̱rä. Wanɛ mɔ ci ŋu tuɔɔk. Cuɛ nɛy ŋi̱eec kɛ dit dit ɛmɔ la wen ɛnɛ. Abdullah, Abdullah, Abdul mɛ Abdar mi. Abdullah, Abdullah, Abdul mɛ Abdar mi. Abdullah, Abdullah, Abdul mɛ Abdar mi. Lɔka wee bi John W. Shukran ni la pat ka daratani. Shukran ni la pat ka daratani. Shukran ni la pat ka daratani. Nɛmɛ wa thok jalam ni. Bɛ ku loc kɛ thok lili ni. Abdullah, Abdullah, Abdul mɛ Abdar mi. Abdullah, Abdullah, Abdul mɛ Abdar mi. Abdullah, Abdullah, Abdul mɛ Abdar mi. Lɔka wee bi jɔɔth dhɛ li̱w. Shukran ilay pat ka̱rä ratani. Shukran ilay pat ka̱rä ratani. A jɔk ni ŋi̱i̱c kɛ jɛ nɔmɔ kɛ bɛr Sunday mi cakɔ ben. Ɔ ni nɛ. Min da̱a̱n in ci gua̱a̱th cɛ ben gua̱a̱th mɔ ca kɛ 1962 mɔ ca duel gɔrä. Ɛ ruɔ̱n ɛ wä mac kɛ nɛy rɛy dɔri. Ca duel gɔrä lɔ nööŋ, duel gɔrä mɔ wä jɛ nööŋ gua̱n ni Bol Bol ni Ruey Bol. Ruey Bol kɛnɛ Ko̱r Nyääk kɛ Thɔl Lam kɛ Yic Kuɔth kɛ Waŋ Jɔak kɛ Ruey Kuɔk kɛ mi Yɔŋ Gua̱ndɔɔŋ. Kɛn cikɛ jiɛɛn ɛ wa jiɛɛn kɛ ni kɛ 19 kuay lɛ pay ben thiam piny in that story. La yiɛɛr bä kulɛ la̱r yɛ. Ca kɛ nöp kɛn kua̱r diaal mäni kua̱r Gaa-jaak mäni kua̱r Bär. Cikɛ rɔ mat kɛt kɛ wut mi la cual i̱ Mith Akuay mi bar. Kɛn cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kɛ 1980, I mean, 1958. Kɛ 1958 ca kɛ cɔl kɛn gua̱n ni kɔ. Ɛ Haile Selassie li wa graduate, wa inauguration, wa inaugurate. So cikɛ jiɛɛn kɛn kua̱r diaal cikɛ wä. Ca kɛ wä, ca kuäär in di̱i̱t ca wä guilɛ kɛn ni kä Addis Ababa. And then mëë danɛ ci wä tuɔɔk, go̱o̱r kɛ jɛ ba development ni ba nööŋ. Mëë ci Haile Selassie lɛ wä ŋun. Kɛ ɣöö tëëkɛ warɛga mi ca gɔ̱r ni kä Jɔkɔw. Ɛ gat di Jɔkɔw te la kua̱r Jɔkɔw, including gua̱n Thuwath, Pal ni Pal Cay. Cikɛ warɛga cikɛ rɛl rialikä ɣöö kɔn tɛmɛ kɔn ci nɛy ti thil luɔt. Ɣöö kua̱r kua cɔl kua̱r Sudan kä bä kɛ yio̱w. Kä kɔn kua̱r bunyni kui̱c ɛmɛ dee wec kä Jɔkɔw thilɛ mi jiäk nɛy. La dual kɛ nɛy. Kɔn ci nɛy dee lät lɔr baŋ. Kä kua̱r Sudan lät kä kɛ yio̱w kä kɔn duac nɛy ni nɛy rɛ kɛl tɔ. Ku nɛy lɛ da̱a̱k nɛy yiër. Warɛga mëë ca naŋ kä gɔrɔ ca wä pa̱a̱th ca wä jek, it makes sense. So ca kua̱r diaal tɔ ca kɛ cɔl. Rietdiɛn kɛ rɔ ca kɛ jiök yɛn ni tɛmɛ pa̱nyɛ ɛn raan ba tëëk yio̱w jɛn da̱ŋ bäkɛl. Ti ba käp bä kɛ ruɔ̱n. Tu pia̱ri. Kä kɛn kua̱r diaal tɔ̱ ti ci wä. Ca kɛ moc kɛ bi̱i̱ mi ca̱r mi di̱i̱t mi ciek ɛ bi̱i̱ göök ni bunyni mi naan. Ca kɛ moc kɛ bi̱i̱ mi rial mi ca tak tak bunyni mi naan mi la kar kɛnɛ. And then ca kɛ moc kɛ bi̱i̱ mi cɛ ta̱a̱dɛ kɛ jal bi̱i̱ mi ca thok ti kɛt bä. Kɛ bi̱i̱ ni rial kä ca tet kɛ ca kɛ kɛt kä ca bap ti ca moc kɛ mäni ŋuɔ̱kdɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn muc tëë kɔn ëë ca wä kam kɛ la ɣöö mi ci kɛn kɛ la̱th bikɛ jɔɔc la kua̱r bunyni ti gɔw. So ca kɛ kam kɛ, then ca kɛ jiök yɛn ba yɛ kam duel gɔrä. Gaatkun ba kɛ moc duel gɔrä ba yɛ jiäk kä ti ciɛɛri. Kɛ ruɔ̱n mɛ cua nɛ jiäk kä ti ciɛɛri da̱ŋ rɛw. Gat mi cua lɛ Zewdi mi Bɔny kɛnɛ Bɔny dädiɛn. Cua kɛ jiäk kä tiɛɛr go̱o̱r. Kɛn gua̱a̱th mɔ ko te dholi diaal tekɛ jɔ̱ɔ̱r. Dholi tëë ca jiäk. Cua kɛ gɔ̱r ko bä na kä bi na rɔ rit. Kä ba ciötkiɛn ba kɛ naŋ. A ba kɛ naŋ ni kä Gambɛl. Te kuäär mi cɔal i̱ Alamo. Ɛ jɛ la governor kä Gambɛl kɛ run tëë kɔn. So ca bi ca ŋa̱n tɔ̱ ca ciöt na ca kɛ naŋ. Ciöt tɔ̱ te Gatkuɔc Ruac jɛ ram mëëdan ëë ca ciöt ca gɔ̱r tëë thi̱n. Kɛnɛ Cuɔl Gääkä kä kɔn dholi Cieŋ Gäŋ kä kɛn da̱ŋ rɛw. Dholi Cieŋ Lek Bol te Cuɔl Riek, Cuɔl Riek Bol tëë thi̱n. And then te Kel Nyɔc Miny Dɔɔr tëë thi̱n. Te ŋa̱t te Luk Ruɛɛ, Luk Ruɛy Ŋundɛɛŋ la gat nyaadiɛn. Ram kɛl mi tëë thi̱n ca kɛ gɔ̱r. And then kɛ Wi̱nyäk ku Guɛl mi dhol bär. And then kɛ Kɔaŋ Tut, Kɔaŋ ala Kɔaŋ Thɔlam, kɛ Ɣɔn Dɛŋ Duŋ, kɛ Mut Kɔar Yɔam ni Duɔ̱ɔ̱r diɛw jɛ kɛ ci Mut te thi̱n. Kɛ ŋa̱t diɛn kɛ Gatluak Wäl Thoŋ. Nɛy tɔ̱ ca kɛ gɔ̱r. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ i̱ ciöt kiɛ ruëëc tɔ̱. Kɛ kɛ nɛy tëë ca jiäk dee wec kä tiɛɛr gol kɛ ben ëë bä kɛ ti ciɛɛr tɔ̱tɔ̱. Cua ciötkiɛn gɔ̱r kä cua kɛ thaany kɛ wä kɛ nɛy tɔ̱ kɛ dhol tɔ̱ bikɛ a käp kɛ yio̱w. Kɛ thuɔ̱k runä. Yio̱w kur jɛn bäkɛl kä ram kɛl. Cɛ thuɔ̱k. Min wä nɛy wä luny jɔk. Kä ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy duel gɔ̱rä bä nɔn kɛ thok bunyni. Ca nɛy ga̱k raar kɛ ɣöö cakɛ thil gua̱a̱th kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ nɛy ti ca thop kua̱r i̱ kɔn nɛy ti thi̱n. Ɛ jɛn cuakɛ yo̱o̱k wel däär ɛmɔ thilɛ mi lɛ nɛy la̱t nɛy loc kä lät kɛ kɔn dhɔɔl in la la̱tkɛ. Kɛ 63, kɛ 1963 ci ŋu tuɔɔk, ci dec dɔaar cɛ kac raar. Kac dec dɔaar raar, kac raar kä tiɛɛr guɔl in gua̱a̱mɔ. Mi lun wä nɛ mëë cɛ kac raar cɛ wä te dɔɔr wuni mi kä Pacalä kɛ kɔr pänh ti tɔt wä kac raar pay bärɔw, pay wärä wä cikɛ luny jɔk. Ca bi rɛt piny a rɛt kä bar lual. Gua̱a̱th mɔ ci dup ca nɛy lueek kɛ wä ci dup cikɛ jiääk ci jɛ laap tuɔɔk kɛ wä bɛ naan näk. Ca kɛ jiök i̱ yɛn cuarɛ lɛ a wiaa rɛɛk rɛɛk i̱ ci jiääk. Ba yɛ näk kiɛ ba yɛ wä pɛc ɛ kɛn cäŋ ca yɛ näk ba yɛ pɛc. Ba yɛ naŋ ni kä Khartoum ɛ kɛn kɛ wä bi yɛn wä ka dam ni kɛn. Cuarɛ lɛ a wiaa rɛɛk. Cu nɛy yu ŋuɔk rɛɛk kɛ 1964. Ni kɛ pay wärä cua nɛy cu ŋuɔk rɛɛk. Then cuɛ pal amɛ la pal kɛ nɛy. Cuɛ cu yar kɛ jɔc col kɛɛl. Cuɛ connection dak kɛ liŋ li̱ni cuɛ cu nyɔk mi kuɛ cut off. Kɛ jɛ 94 mɔ, kɛ jɛ 1964 mɔ. A jɛ ruɔn idan ɛ kul jiɛɛn kɛ liŋ li̱ni kä Sudan, kä Nasir, kä Akobo. Meanwhile kɛn cikɛ rɔ thuŋ yak yiath piny. Ɛ man piny ila ni ca ka maath ca ɣɔ̱kɛ. La ja lät ni mëë dan tëëkɛ cieŋ mi cɛ wä yiath piny mi cɔal i̱ Thiac Jak. Cɛ gul yi̱th kä Thiac Jak. Doctor Mary ca gëër ca nööni kä Yakadɔ. Jɛn gua̱a̱th idan ɛ cikɛ ben thi̱n kɛnɛ nyatdädiɛn kä missionary. Kɛ 94 kɛ 64 mɔ ca kɛ gɛr kä Akobo. Kal kɔ ŋa̱c bɔ kɛ nɛy ti ca gɛr. Ca ŋa̱c ni wä rɛk i̱ ci jiääk kuc rɛk tekɛ ko̱r. Ci ɣɔw tekɛ ko̱r kä ama dec dɔaar kɛnɛ jɛ lamni. So cä ci communication a cu ŋuɔk. Nɔmɔ cɛ cu te lɔcda. Ɛn ɣöö go̱o̱r nɛy duel gɔ̱rä kä thilɛ gua̱c jiäk duel gɔ̱rä. Ku nɛy ti lim ni ɣöö di lɛ nɛy lim ni ɣöö bi raan kɔn wut mi tëë gua̱a̱th dee kul ɣöö thi̱n bi kul jiɛɛn. Gat kɔ ti rɛ ciöt kɛ lat mi dan la kɛn a gɔ̱r kɛ gɔ̱r mi yuc yuc. Tha̱a̱ŋ gua̱th kɔ ɛn gɔ̱r da wec kä tiɛɛr gɔl gɔ̱r mi yuc yuc di. Kɛn mi ci na ɣöth wi̱i̱ni bikɛ ɣöth bi na jiɛn kɛ ɣöth thil ram la kɛ la moc kɛ mi cam kɛn ni. Dholi tëë te rɛɛk mi rɔɔd jiɛ gua̱a̱th lat la ɣöö ji̱n ka dam mɔ kɛ bi lɔt te kä study. Kɛ ruel bi na luny jɔk ba duel gɔr kulɛ bä luɔc thi̱n. Kä duel gɔr buny la ya gak kɛ pay dhiec. Ci gɔr cua gɔr mi nyun nyun kä kɛ nɛy tëë kɔn. But rɔm kɛn thi̱n. A kɛn yio̱k kɛn käp. Kɛ jɛn 63 mɔ cu kɛ luak wä thoŋ. La ram kɛl kä kɛn nɛy tëë kɔn ya ciöt kɛn gɔ̱rä. Cuɛ dec dɔar cuɛ jɔɔny. A jɛn cu gat cukɛ lɔ duɔth thi̱n. Na ku lɔ duɔth thi̱n mäni mëë ci nɛy, mëë ci gua̱a̱th cɛ ben. Ɣöö kɛ 62 mɔ cua gat ti la jak ga̱a̱cni. I̱ ba kul cɔl i̱ tuɔc tuɔc tin di̱t. Cu kɛn kul bä lo̱k kɛn ca cɔl tuɔc tuɔc ku rɔ kuɔk ni ba cɔl jak ga̱a̱cni. Cua kɛ ga̱r thi̱n. Gat kɔ tin dhɔl i̱ di̱t ëë kɔn. Cɛ cua gäk kɛ kak luaar wɛ̈ɛ̈. Kɛ bup cuɔl juaak ba yiëk tuni. Kɛ ba näk ŋa̱t ba näk Gariay. Kɛ dholi cɛ nya bɔny lɛ a gat di a lul pɔk nyuac. Cuɔl dee yir cua kɛ gar. So gat cua cɔl cua tɔc tuɔɔk ni tëë nhiam. Cɔal kɛ tɔc tuɔɔk ni tëë nhiam. Tɔc tuɔɔk kɛ jɛ rɔl ni bä kɛ mëë ci tuc tuc cɛ yiër cɛ rum pɔk. So lo̱k kɛnɛ ba cɔl tɔc tuɔɔk kɛn ba cɔl jak ga̱a̱cni. Kɛ 1964 ɛ kual duec mac kä bar lual. Cua gat di tin tɔc tuɔɔk ni ba cɔl tɔc tuɔɔk ni tin dee wula tɔc tuɔɔk ni tiani cua kɛ gar. Tɔ bol gäkä tɔ kɛ thi̱n. Puun nhial yiër. Tɔ pathɔɔt nyac. And then te riek luaar wɛn te duɔr wɛn te kɛ thi̱n cua kɛ ga̱r kɛ ŋa̱ tɔ̱tɔ̱. Kɛ gua̱a̱th mɔ. Jɛn ithɔk. Kɔn nɛ lek lek ɣöö lim nɛ ni ɣöö ba raan gar kɛ ɣöö bi kul tekɛ freedom. Lɛ te kul te gua̱a̱th mi kul lɛ go̱o̱r duel gɔ̱rä kɛ missionary. Gua̱a̱th mɔ mëë go̱o̱r nɛy ɛ kiɛ mëë cup kɛ nɛy ci nɛy go̱o̱r duel gɔ̱rä ɛlɔ̱ŋ. Ɛ luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö luaak Kuɔth ca nɛy ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c mi tɔt mi dak dak mi kɛn cop pɛɛdɛ. Go̱o̱r nɛy ɣöö bakɔ duel gɔ̱r, duel Kuɔth bakɔ guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th tëë thi̱n. Kɛ ɣöö ca lar ɛ wa ci ɣɔr ɣöl bunyni. Kä kui̱ nɛy gua̱a̱th nɛn ɛ jekɛ. What happened? Mëë ca nɛy bi ŋa̱r kɛ 65, cua nɛy moc i̱ ciöt kɛ cua nɛy lɔk lɛni. Cu nɛy lɔk lɛni. Kɛ 1968, cua gat tëë kual cɔl i̱ Pɛndɛŋ ni cua kä gar. Kɛ Pɛndɛŋ tuɔɔk kuac. Cua gat tɔrɔ cua kä gar. Kɛ 1969, kɛ ɣöö ca ku tekɛ purtha ŋuan mɔ. Cua kɔ kulɛ go̱o̱r ɣöö kɔn dee kɔ gua̱a̱th dee kɔ jek. Dee raan rɔɔd kulɛ luäŋ kä rɔaadɛ, but kui̱ nɛy gua̱a̱th dee nɛy jek. Kɛ gua̱a̱th mɔ kɛ 1968 mɔ. Kɛ ɣöö ro̱l bunyni tëëkɛ riath ti la gɛrkɛ ɣän ɛ bä ku pek kä jɛn dhɛr ŋa̱t nɛmɛ kä jɛn duŋ kä 1969. Bä nyɔk bi tuɔɔk jɛ irun kɛ any time. Bä tuɔɔk kä 1969 jɛn gua̱a̱th in very interesting history. Bä kulɛ tuɔɔk wanɔ. Nɛmɛ introduction kiɛ source ëëdan ëë ku duel gɔ̱rä mɛ kualɛ ku nɛy duel gɔ̱rä ji̱k di. Kä mëë tuɔɔk ɛ din ŋu lot ɣöö mëë tuɔɔk ɛ bakɔ duel gɔ̱rä jek ɛ juey ɛ ciɛ käp. Juey mɔ jɛn ɛ kuäl ɛ directed bä wä rɛɛk kä Doctor Mary Nyajok Yiëël. Bä nhök duel gɔ̱rä kɛnɛ nhök luaak Kuɔth bä kulɛ wä jek kä jɛ kɛ ŋi̱i̱cɛ cɛ ŋi̱i̱cä. So kä kui̱c ɔ mëë ca duel gɔ̱rä mëë ca kɛ bäŋ gäk. Duel gɔ̱rä bunyni nɛmɛ mëë ca gäk. Kä dhɔl tëë kɔn tëë te thi̱n kɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ Anyanya. And then ca cär kɔ̱kiɛn ca kɛ car. Kɛ jɛ 1968 mɔ ci gat liɛth ni Philip Pidak. Cɛ ben cɛ cuɔl gä yiër ɛmɛ kɛnɛ wäl lul la wäl ku ciaŋ mar. Kɛ thɔt kɛt. Cɛ kɛ nuŋ kä Gambɛl ɣöö bikɛ bä gɔ̱a̱r thi̱n kɛ ɣöö yɔw thil gɔ̱a̱r mi gɔ̱a̱r. Ci cuɔr Riek Bol cɛ gaat ti tɔt cɛ kɛ nyɔk mi no̱o̱ŋ kɛ rɔ kɛɛl kɛ ɣöö ca gɛr kɛ jɔk kɔw ni. Cɛ gaat man cɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ kɛl nyɔc kɛɛl kɛ luk. Cɛ kɛ no̱o̱ŋ luk ruɛɛ. So cɛ cuan dak nɔmɔ ca dhol bär wi̱i̱ duɔla. Kɛnɛ gat mi la cuali ŋu wäla bä ni. Ca kɛ cikɛ rɔ nyɔk mi no̱o̱ŋ cikɛ rɔ ji̱k wadiɛn mi no̱o̱ŋ kä Gambɛl. Cɛ cuan to̱l duɔ̱p Gambɛl ɛn ɛmɔ. Ci Gambɛl cɛ ku to̱l. Ci dhɔl ku ben kä mëë ben a ɛ refugee kɛ ci ɣɔw tekɛ refugee kä Itɛŋ. Mi dɔ̱ŋ ba mi cam kɛ ba ben jek free ɛ ci mɔɔr ci kɛ te thi̱n. So kɛ kui̱c ɛmɔ ci gat di cikɛ ben. Kɛ jɛ 1968 ɛmɔ. Cɛ rɛ mi ci duɔ̱ɔ̱p cɛ rɔɔdɛ wɛl cɛ rɔɔdɛ lɛp. Ci ɣɔw cu tekɛ thuk ti bi ɛn wä nɛnɛ. Ɛ wa tekɛ kɛm ca yiath piny ruɔl bunyni kɛm refugee. Bä ku tok irun i̱ muɔlä kɛ kathit rɛwdɛ. Kä bä nɛy danɛ kulɛ jiɛɛn kɛ nɛy. Kɔn ɛ gat kuɔth ruɛɛ kual nɛy rɔ kä tiɛɛr gol nhiam ciɛ man ni kɔn nhiam gua̱a̱ra. Ba kulɛ ben kä Gambɛl. Nɛy duel gɔ̱rä kulɛ ben go̱o̱r kɛn duel Kuɔth kɛɛl. And that bi introduction dä. Min kualɛ tuɔɔk ni mɔŋ kam da kɔn ɛ gat gɔalä. Kɛ kui̱ ko they will follow this step. Ɛn ɣöö jɛn duel gɔ̱rä nɛmɛ kiɛ duel gɔ̱rä mi ji̱ kɛ gaat Jinub. Amäni gaat tin kɔn te kä kam ni in te di. Cä ni kɛ ta̱a̱ te ni kɛ kam ni mëëdan ca jiɛk kɛ gɔy. Jiɛk kɛ rik ti bap ti buɔ̱m buɔ̱m ti ciɛ kɛ rik ti la tik ka ruut ka raan. Ciɛ duel gɔ̱rä mi di jiɛk kɛ gɔy. Kä nɛmɛ lat jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi gaat ciɛ maari. Gaat watnikä. Gaat dämaari, gaat nyiemaari. Kɛnɛ gaat mäthnikä. Kɛ gaat dhɔaaran. Ti la gaat ji̱ käny. Mäni gaa Lɔɔkä, gaa Nuɔrä diaal. Bi kɛn that history mɛ bi kɛn liŋ. Ɛn ɣöö duel gɔ̱rä, go̱o̱r duel gɔ̱rä ca jek kɛ gɔy jek jek kɛ rik ti ŋuan. Ti ciɛ kɛ rik ti kɛ kä ti la ti kɛ ka ruut puɔ̱ny ran. You see that? Mi ci lɔcdu bum, a thilɛ lɔcdu cua. Ci jal in daanɛ ci tok ciɛ bi cuɔp. Kɛ ɣöö jɛn te juath tekɛ thi̱n. Te thil bieyni ti ciaŋ tekɛ thi̱n. Te thil wa̱a̱r ti läthi tekɛ thi̱n. Te ko̱ri nak anaath tekɛ thi̱n. Te buɔth mi näk mi kui̱c gua̱a̱th mi bi mi̱eth jek thi̱n. Ɛ kɔr juɔk nɔmɔ kɛɛliw tëë thi̱n. Kɛ duel gɔ̱rä min kulɛ wee wi̱i̱ thi̱n. Kä duel gɔ̱rä mi ɣööŋ ji̱du. A thilɛ mi cam thi̱n ci duel gɔ̱rä dee luɔ̱ŋ. Ti cien ti ri banɛ cuɔp thi̱n. Kɛ kɔr gua̱thdan in bä lɛ ben mi bä ben nhiam mi bä luny jɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ i̱ thimɛ bä lat ɛ bɛ thia̱a̱ŋ kɛ ɣöö run. Te ti tëëk nɛy tia̱a̱ kä gua̱th ti nɔk kiɛn ti dɔ̱ŋ bëël kɛ naa. I̱ ɣän nɛnɛ thilɛ mi ca ka̱m a ŋak. I̱ thilɛ mi ca ka̱m a ŋak. Kui̱ kɛn ɛ ko̱o̱m ëëdan ëë go̱o̱r nɛy thilɛ kɔ mi cual i̱ wat. Tin banɛ kulɛ ji̱k thi̱n kä bia liŋ. Tëk nɛy rɛy kam nath. A kuany kuany. Tëk nɛy kɛ tëk la tëk kɛ dit. Kiɛ kɛ tëk kɔm. Mi thil wat, mi thil man kä thil gua̱n mi luäkɛ. Kä kä nɛy kä raan kɔn dämaar kɛ kɔn ruaak kä nɛy give up. We push on, amäni mëë cakɔ gua̱a̱th. In dɔ̱ŋ dee raan dee cieŋ thi̱n kiɛ dee cuɔ̱ŋ thi̱n cakɔ cop. A jɛɛn mɔ. Ɣän ëë bi mɔŋdan mɔŋ kɔn kɛ history dee kä background kä education kä introduction. Bɛ thuɔ̱k wan ko jɛn dee raan too much dee bär alɔ. Kä cɛ dee sound good, but ba jɛn pek nan bä pek thi̱n. Kä kän thuɔ̱k ŋot dee banɛ kulɛ wä wä. Bä kathɛn ni cuɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Bä kɛ nyɔk mi la̱t kɛ jɛn kui̱ duël gɔ̱rä ko ɛ history mi bär. Ɛ book by itself kärɔadɛ. O ciɛ duel gɔ̱rä mi ji̱ kɛ gɔy. Kä kɛ gɔy ti dɔ̱ŋ ci raan kɛ bi jek ti cikɛ jek kɛ gɔy jek kɛ rik ti dit. Ti jäl na juut thi̱n kä ni̱n baaŋ. A thil mi ci cam kɛ kɔr guɔth ɛ bär ëëdan. Kɛ ni̱n tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ läti ti. Walɛ nɛmɛ ci ŋɔak diaal cikɛ a bɛ ri̱th jɛn dan kualɛ cɔl. Gargɔal ni ban jal kɛɛl kä ɣöö täämɛ kɛn duany ni balkɛ ni kuan ni kɛn. Kä ci kɛn go̱o̱r bi raan gɔ̱a̱r. Kɛ tëëkɛ mi guic kɛnɛ i̱ ŋäc kɛnɛ gɔ̱a̱r ɛmɔ cɛ thil luɔt. Kɛn ŋa̱c i̱ ɣöö gɔ̱a̱r puɔ̱ny ni jɛn ɛ jɛn la tëkɔ. Kɛ ɣöö täämɛ ciɛ gɔ̱a̱r ɛ kulɛ ben ɛ tätdɛ. Cɛ thia̱k kɛ ɣöö ci na bi gɔ̱a̱r kɛ tetkiɛn bi daan gɔ̱a̱r ba gɔ̱r go̱lä a machine. Mi daan lat di ba lat di machine. Ciɛ ti ci rɔ kulum tok ti. Kä mi ken gɔ̱a̱r, ken gɔ̱a̱r, ken ŋa̱c bikɛ liŋ di kɛn ti yɛn tɔ̱tɔ̱. Lot bi wa kadam, kadamä. Mi la tuɔɔk kä gaat ji̱ numni. Kä gaat kɔn ni canɛ nööŋ ti go̱o̱r raan wä bɛ la kadam, kadamä. Kä jɛn gɔ̱a̱r guic kɛn ni jɛ piny ɛ jɛn kual lo̱k kɛ kɛn. Ɣöö bi raan kulɛ wä can ɛn ɣöö gua̱a̱th na la jiäk gɔɔy. Ji̱ gat mi ca dieth ɛ wut kin ciek. Kɛ kɔn run ti 61. Run 61, 21 years mi ken rɔɔdu lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ken gua̱a̱th la̱tdu ken rialikä. Min bi cam kiɛ min bi la̱t ken luäŋ. Rɛy 21 years tɔ bi ŋot ala wä ti kɛ struggle. Lotdu ba struggle lotdu bi ji̱n cua can thi̱n bia ruɔ̱ŋ ruɔ̱ŋ. Thilɛ gua̱a̱m mi bi cop. Mi bi ji̱ luɔk, mi bi ji̱ luɔk. Bi ŋɔak diaal bi kɛ go̱o̱r ala ɣöö go̱o̱r kɛ la kandar. Mi ci lɔcdɛ cɛ thiäŋ. Kɛ ɣöö tin go̱o̱ri cikɛ ro̱ŋ. La wi̱i̱ jekä kɛ cikɛ bi ro̱ŋ. Ŋot i̱ ji̱n go̱o̱ri ti ŋuan. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ti gɔw. Lat mi bäär mi ci ba̱ny piny mëëdan. Lat ëëdan ëë di la rɛy gaatdu. Di kulɛ jakä wä bi kulɛ ram mi gɔaa mi läät mi ro̱ŋ. Mi bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ lät kä naa. Ci gua̱a̱thdɛ ciɛ miss. Mi ci cop kä 21 bi cu diɛɛr kɛ tëkdu la ji̱n kä rɔaadu. Mi wee tëë kɛ rɔɔdu lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bi cua yak, bia ba yak ni kɔ̱kiɛn, bi ji̱n yak yak mi yakɛ. Ram mi te te dee duɔ̱ɔ̱r bi wä lät la wä lät ni raan ni kä. Ɣän gatdun kiɛ dämandun kiɛ guandun. Ni Bol Bol Rɛy Bol wut tekɛ buɔ̱m wun lo̱k kɛ luth. Kɛ pälikä. Wut mi ci diɔk ba̱ny wi̱c. Kɛ diɔk ti la lar yɛ diɔk ti yɛ ba̱ny wi̱c. Including this story mɛ cä tuɔkɛ. A kɛn ti luɔt ti ciɛ tɔrɔ rɛydiɛn. Ɛn banɛ mal, banɛ da̱a̱k nɔ. Nɛ mɛ ka thiet nhiam. Wä bä ka lɛl ɛ ciɛk dɔŋ 1 hour. Mäni mi cä cop pek, pek jal i̱ dan i̱ cakɔ tok kɔn dämaar i̱ Li̱c ɛ Gatkuɔc Rɛy Bol. Kɛ gɔ̱a̱r i̱ cakɔ jäl dɔɔr. Kɛ gɔ̱a̱r a känɛ nöö ni riɛk. Cäŋ thilɛ mi cakɔ luäŋ kɛ läni la pa̱ny kɔ. Kiɛ cäŋ ka̱n kɔ degree ni ka̱n kɛ nööŋ. Lot i̱ cakɔ wath cakɔ lɛp. Kɛ kui̱ gaat man ni kɔ. Gaat man ni kɔ. Cakɔ lɛp kɛ kui̱ dhɔaara. Tämɛ nɛmɛ te ram jɛ ram ni kɛ ci pat jal ni kɛ luudi. Ci ram jal ni kɛ duuni te ram mi ŋak lɛ guic. Mi wi̱i̱ rɔɔdu pal pɛɛn ba kamdun yɛn ŋith kɛ waŋ kɛ wumdu kɛ ji̱thu. Cɛ bi lɛ duŋda. Duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca töl, Gat Bol Rɛy Bol in kula ka nyac mac rɛy, grac mac Rɛy Bol. Cɛ kɔn töl duɔ̱ɔ̱p kɛ kuäärä kä Buny. A jɛ wec ëëdan ëë lar kɛ nyɛ bil wul nɔmɔ. Wec ëë lar mëë kuël pa̱a̱r. Kɛ jal ëëdan ëë jäl kɛ nyaŋ run diaal. Mëë kuël pa̱a̱r kɛ kuël rɔɔd la pa̱a̱r kɛ man ŋuɔn run diaal. Ëëdan ëë kula ciek tɔt. Ëë cu gɔɔy kulɛ lɔ jek kä nyaŋ run diaal. Tämɛ banɛ mɔŋ dan banɛ daak ni nɔ. Ni banɛ ko tekɛ mal. Ci ruacdan cɛ thuɔ̱k kä introduction kä duel gɔrɔ tuk i̱ tuɔɔk duel gɔrɔ dä. Kɛ tuk i̱ tuɔɔk nɛy ni duel gɔrɔ kɔn Gatkuɔc Rɛy Bol. Jɛn mɔ ruacdan ci guut.